Nichitariki isato cia omotienyoiga okane rituko neria alamisi rituko rire eria bene kiuma nekero mwancho murigereria gukwarigania ocha semero bere ya Gatembe TV rituko oria rero ane mono nekero tuguchaka no morobere ga bitwani asensemo yeke wonga chinsa 12 omwancho murigereria karibu sana na ndengo kubore nyare koba omuhasi okonyara koba no bosibore bogosanga na Gatembe TV ritukeriga arionsi omwancho murigereria na mange agenderete ase ensi nekero tokorigereria ane mono kurase riroba aria gusine kero toro chenga aye neringaki omugusi agendete konya gukwanira obomo korende nekero nga egati yabara igosenga bara babere mbare besokirie banyarire gukwanirwa kegima igoro yo chukuburi kirego kyo burai bwense ngano nye moske Dr. Fred Matiang'i retera nyara gwekwanirira omanyene gusikotene na bene anyare kwerera bunango chari kuburi kirego kyo igekororokana nga omwanya getinge niko bagenderete konya kumubekira ebuto kuru abono kere mapema nere umuske David Maraga nere bono nigatenene gagoteba nga narochenga nabanta maro ama yakegima gochase abakenya bonse karibu sana mwancho murigereria ekiagerekere togendete kurigereria buna bono nande abana basi babungire chisukuru abana bairanire ase chinga emiremo negenderete kuri no kuborenga moiboria aye buno moibore chinga kibune chiga onye kore na abana bahonka tema kone kibuna abana baho no manyete ase bagotoka ebirobo nebiga ekyo bagokora nabo igo narariari bagwetera nande mbarabi bagosangana barabo andonsi ali bagendete gukora cross studio ya kabere nere Wilfred Matundra na nchenkoro kwa Matilda Obaiwa karibu sana manyeri tari aho hasi kwambatire kuri mambi yabono nabo igo ekerengereri kyawongereki hanne mono naria ndaje gukwerera arne mono buna atigire kuri ase chinsemo ali tukeriga niritukuri alamisi ritukotorache kwinyurania amake igoro yegekoro asensemerio mugano mwancho murigereria nyara gukoretera omugano oyo mo obwegekoro akeigo korende no gukuburia nga anore no bosibore bogosanga kerengereri kende gyonsikirio bwate gocheiga ase studio lika message gochase nambe yesimi na boyo chinse mona cha Facebook YouTube tenere buna Gatembe TV ne kirongo chaka kurase county ya Nyamira mwancho murigereria ndigo bono abanyakonda kurase county eyo bali bagenderete kwenekia okorosi wa wechipara na mono kurase ensemeri ya West Mugirango banyare kwera buna nigo bakorosi ya chipara ekerengo gekubwatana nechibesa gose omubaro bwechibesa chiri chibwatukire gocha ase chipare echo nigo bagokwana ega magega yoyoro omojumbe o West Mugirango moske Steve Mugaka kwemurungania abuna kero kende omo engineer orekorosi ya chipara ase ebunge ya West Mugirango nigo atarosetie chipare echo goikira ekerengo keganire korende abanyakonda abo mbabwatana barabo ekibarenge gukwanira ane mono igoro yokorosia chipara nabo igo ekerengo kirikiganeirie ase county yo ya Nyamira musakito Fat Gadi Gisemba ategurire mambi yabono noroboti rasinjira engekirano Eyiga ni para ekorwa kebirigo nyakiore kiambere ya chagosoka mutagara eyebono yaimukirie amaberera amange korwase omobunge o West Mugirango moske Steven Mugaka oyo otebire epare yeyiga nigo ayebwatukera chimilioni kyanda nechinukta isato erio eroisigwe ase birengo ebiya korende engana bono eremaminja nenchira epare yo ekororekana ase tarigweteka chibegibegi ibere chitanyare kobogerana anenenga ke yembura. Barabara inatoka hapa Kibirigo inaenda ya Keole kwa ile shule yetu kubwa ikienda Mutagara. I have put about 9 million shillings kwa hiyo barabara. The average amount of money kwa barabara kama hiyo ni 3 million. I have put 3 times more on that road so that tupewe barabara ya heshima, watu wetu wapate value for their taxes. If you get out of here, anza tutembee kuanzia hapo, and if you find somebody doing useless rubbish there, you know what to do. Aiga boigonigo mubunge omoske Steven Mugaka amoragire byara omo engineer okera ase ogutabwatirana amonere asokoroisia chipara engana omowakiri Steven Mugaka atebire omo engineer oyoiga nigo abwate abanyakonda gete abwo bakubwatirana ase ogoikirania obuibi
enda bunge nikapewa budget ya kutengeneza barabara zetu za West Mugirango. Na hizo barabara mimi si mjenzi, mimi ni mjumbe, ninaenda ninaleta hiyo pesa na tulileta tukapata. Na nimeweka enough money to repair every road. Sasa kumekuwa na engineer hapa ambayo yeye is very clever. Anasema is a very clever person. Hataki kusikiza mjumbe, anaenda na contractors, anadai ni contractors wake, anaendelea kuweka udongo kwa barabara zetu, ati waende waandike hiyo pesa watoe, and he thinks it's clever. Ati during the rain season, kimbia, muonekane eti mumeanza kazi, muondoke, mchukue pesa, mkiulizwa, mseme mvua ilipeleka barabara. Abantu ba West Mugirango moro. Ensemo yabo abanyakonda kubwamo kurwase kaunti ya Nyamira nigo bayegereire emiremo yabo ejo bagokora asokoroise chipara na goteba omuchando babwate omonene nkurwase omopunge oyo Moske Stephen Mugaka oyo okubeka chibesa chinke na kugania abagerwe naende ege tokubuna no mujumba West Mugirango na contractors tarikende echibesa ata ite pare korwe ata ite chibesa vuan mon dora kole bindi to kole gazi tari wako ni saitia bantu bono ikira ko ni saitia bana inji kiaro jin trer tu asinyali ntoko kole gazi ntomo chibesa yanya keore kebirigo na boto yegwete nto yeroche omungu no korete pare yose koriere pare rikere ko korwo ebekire chikilomita ko beko moro oyo ta konyara koroka chibesa aenda ko beko moro mu witandi extra kwerende pare yo kenye ne kabwata paka chibesa chia savings kera nyo chibesa chia savings inchiro Steve ngia tajira request mo engineer yebeko moro mu akorite kilometers boigo bakwaneire enjira bakoroisia chipara na kumwegerera omo engineer okera asemeremo emia munabona chibara chia kera chigokoro chinyinge sport improvement aliese chia salikire asengenje yechibesa kiri chia rugwa iko ntomanyete we are working as per the BQ onye koire for example as a sport patching ekorko yase kela onye koire kilomita ya moyo kobeko morom na beko nyalekane pare gere 7 kilometers ya toka provision yo morom gere 1 kilometer the rest of the road ige okoro grading na push clearing na culverts and other things igorende nataka kotebana ki omuchumbe ta nako ngaina abantu ngabanya konda ngo korabare gade shede shoti omuchando monene orase pare yeiga kurwase umuchumbe o West Mugirango gose na mu engineer oyo gotenenete chipara chiakera inko reporter Getembe kurwase kenyore keiga kyanya keore ekyo kegotoka ward ya Bunyamatuta bunge ya West Mugirango county ya Nyamira Jeffat Gadi Yesemba murigerea gutigana anengane yo nigo bono abale ababwatani ebekia makia UPA abarenge 50 nebere banyale gukora etaro yabo anamono kurase gochaso orugongo orwagusia babwatani baiga kurase county eri ya Kwale gutoka ime asichinse mochiricha Coast Kenya nigo bono banyale koenekia bose banyale korabuna bachikoenekia bakorire chitaro gochase chi constituency chonsi chire ime ya gusi bunenjere yamo yokogendera kuralia ekiamekyo kia UPA nabo igo kosegeta abagusi kwelikia ase ekiamekyo nabo igo bakokwana litkorigoro kirobanya litokwaliganigo ase county ya Kisii no yotenete ikiamba ekyo kia UPA nation enyandoro nigo bono banyalete kwera buna enenchereyemo yokwanekenga banyale ko obeka abagusiyamo asenchereyemo yogochikomosegeta Dr. Fred Matiang'i asekero kyoborai wensi ase mwaka abobo chori mwaka 2027. Kwa jina mimi naitwa Nahashon Nyambane Nyandoro, chairman wa UPA Kisii County. Leo hii tuko hapa tumekusanyika na wenzetu wametoka Coast. Hao wenzetu wametoka Coast wamekuja na mmoja wetu ambaye ni msimamizi wa NEC mambo ya diaspora. Ndio huyu wako hapa. Tuko na yeye amekuja na delegation. Hii delegation iko hapa kwa siku 3. Itatembea Kisii mzima kuhimiza watu warecheste na kwa party ya UPA. Hii delegation mnaona, niko na delegation ya watu karibu 70. Na hawa watu walikuwa wakiniuliza maswali kule. Wanasema wewe umesema tujiunge.
Sisi hatuwezi kujiunga mpaka utupeleke Kisii kule ambako Matiang'i alitoka. Lakini kwa sababu Matiang'i hakutoka katika hii Kisii County, ametoka kule, tukaona afadhali tuje ofisi ile yetu ile ya kule Nyamira, najua bado haijakamilika vizuri. So nikaona nikabook headquarter nije hapa, nije niwapeleke hapa tuweze niwaulizie yale maswali ambao wako nayo. Sisi wito wetu ni kuwa sisi ndio tulisema form iwe Matiang'i, na sisi ili kumaanisha tumetoka Mombasa kule tumeregister na tumekuja kuangalia vijana wenzetu huku na wao wakuwe pamoja na sisi tujisajili, sio kwa mtandao peke yake. Kule tutapiga kelele, lakini kumaanisha ni huku kwa kujisajili. Mimi nasema hivi, vijana wetu wa huku Kisii, tunaomba mutuunge mkono. Sisi kama tumejitokeza kutoka Kwale, kutoka Mombasa, all the way tumesafiri almost 2 days ndio tumefika hapa. Tunaomba ile kazi ya Matiang'i nyewe kama sisi tunajua tukiwa Mombasa, hamwezi kosa kujua mkiwa hapa Kisii. Na si Kisii peke yake, tunaomba paka hizi kaunti jirani mujaribu kuingiliana nazo, at least tutakuwa kitu kimoja kama taifa. Tuondoe hii shida yenye iko Kenya. Kwa sababu vile mnajua form ni form. Form yetu ni Fred Okengo Matiang'i. Kwa hivyo sisi leo hii hatuna mengi ya kusema. Sisi watu wa Kinango na Kwale kwa jumla na katika Coast Region tumependekeza Matiang'i awe rais wetu. Mwancho murigereria nekero obono chipara chigenderete kunyakwana kiwakorosigwa ase chinsemo ime yorogongo rwagusi nigo bono abanyakenyoro oba ekenyoro kimanyakanite buna iteresi egotoka ime ye ward ya Kitutu Central ime ye bunge ya Kitutu Chache South county ya Kisii bono bali nekibago chengira magiga ye para ekurwa kio makondo gocha Gesarara crosswa nekero bako moiraneria omo MCA wechinsemecho omosike Dioke Nyarango mbuya asoko banekeria buna banyarire gukora omuchando yo konyora ababwate bakorera nigo obagoteba babiri bagwitira amakongwa manene ane mono nekero bakoira omwancho ase Nyagitari bakorusia anonye omwancho nde ase enkendu na kose komoira chingaki chamatanga na boigo nonye nekero abana abakogenda eskuru nekero bakoboria kose nikero omo MCA wechinsemecho anyare kuboria abamenye be county ya Kisii banyare kumupwatesia umugabana bwe county ya Kisii elio kwanekia amagendero museketo anko depo na sanya no roboti rwasinjere kubwatia nigo bomogoko munene gochia sabanya kenyoro babo maligi boteresi meye wodi ya Kitutu Central Maega yoko igorerwa pare nyachinsemecho etanya kobororo samatuka maega kotoro no mo kota no mo igae kenyoreke tuabereke kurubiteresi bonya magiri iona ajida kare miaka yane ombwate bona 71 kono ko twachandikire na mache gara tambe twachandikire obonjere ugo jigoete go kwa toro sana ka kitwabere no moke kare twarorero mwesi migwita arubo irenjere ye kare ko jigo twigwete na kitoko korakaki otorusiri kinyambo ba maiso ya twaroranga ne kone bikoba 1964 Kenya nyarugambe ntwanya korapare wetaga kitani ko mu isimi Nyarango mbia mono ko igwegero bya abantu bakwanete asege korekyo nigo bono baerero buya bugwakero kwa eri emechando babere bagwetera samatuka maega abana baito bakugenda asikuru asekonyo gotoko nenge n'ijana kitwaitire mane imeke tutana ko kwana tokore nore na abana bono twarorira abana kanya bakugenda esukuru aratambe bona babere ira yenye njoyongo kwana ibombwate miaka 74 ano montaru ara na botoko bogori korwa paka Gesarara togo ikagesarara twomenya konyorere gari o twabogori paka Bosomo akaro monta asirire gago ikera Getare twabogori paka igoro Nyamagiri twabere no gokumia bono gari twarorire para ya atire yatokea ne iria yonsi sese niwe na ndo rubutata bwa ko rubutanga ne bakko bwa kabero bwa kana asenge ndo kwa korera maya
Chingaki omo MCA Bworogongo Radio Kinyarango abakawe kirana somurobilo yubugo siolia epale yunya. Budget yane mono kwira ligava na mbia mono. Ikiagera para chance na begete você project cyane chance na begete ase finance year igatucho ko rubuta governor chance pi uchi implementiri ikiagera oire chi contractor bono iga segendrete. Igobonera erera ekerekeirete rekorora ngabamenyi bense meyega mbali nukuganio konene. Especially pare iga tore bono iga. Pare iga yare ngororo. Iga nero sana ime tarigari weta taripi weta ba weta maguru. Kera ngonya gukwana ba ngonya gosakanga iga abagambi babere ba koba imyake yonsi batakiro si pare iga bonse no ba ngote yabo igo. Lakini aiwachire watebirenga konyero siole. Ekero baro le bidagita libata kwigena ngike manepi ngoro le pare ngoro le ntoki korosubire igobona iraniria mbuya mono guchesa bamenyi bense meywe aso kubwatirana kwabo iligo ikirania amagani abo abantu bitu bagaiga ingote bangambia mono ikiagara de moment na tebetenga usie bintu bire para eba kuturete mete bakagenda ko cyumo ta kusintu bya bire para governor Simba na tobwate asikisi county itomobwate yatomusaberenya sai tomobwatsi na koria ira yugo chikogenderera goikirania amagenderero chinsemechio yaire getunugo amache moko gendare sana iyo ande bona nanye twarire na bikire program iyo se bache de tojo soma korande beki gisima igoro ga ngate binde gavana tubeki gisima igoro ga diga konya abantu bita machi banyora machi obosemi yangu chesa abantu ko bwata ebibande na bego kwerikia aso wake kura kura yobobe ebogo chorwa muno muntu wake kura igona enko basaba for now amagenda tokubakorera lakini igintu kya muhimu wate kura yao wate kibande to maegocha kwa abaibuli baito chipata riri ndemne skulu chikugurwa bagenda muniki cheki mwana tayo national government wose iyo county government abana baiga bospi ebate kitaba babe safi no muchumbe amono mu MCA na governor uripoti rigitoseni kiao kiagetembe kuruiga separa ya kio makondo gesarara utoke meye wodi ya Kitutu Central meye bunge ya Kitutu Chache South ilitira na enkoro kwa Dipon Asanya Tumurigerea ugotigana nengane yo nekero obono ikiteseni kia getembe kia nyara kumurikira ukugania kwa bana boda boda kurwa ase chinse mochiria kurwa ase wodi ya Sensi egotoka ime ya Marani Sub County ward bunge ya Kitutu Chache North ni gobono aba na boda boda bo balenge no kubolia nekero bale kubolia banyare kwagachirwa ikibanda na boigo kugulirwa nonye ebirogo na enjire yemo yokubachakiria ekiombe ekyo kirache kubakonya bono nigo bale nekibako gokera magega yoyo manyakanete gose omo wakili Joshua Makori Nyarenji kwerwa na boigo koine kia onyare kuba obokonyo bu ase chinsemecho chia Sensi bakwera egetaseni kiga kia Ketembe television nigo banyarite goteba nigo bare no mogoko ikiagira bono mbache koine kia okubwaterana na boigo ogweto makegima elio ogwikirania gose kwenyora nonye amagani abo ali tukaserinde na boigo gokonya ayamate yabo na boigo abantu bichinsemecho umusakito Daniel Ontiri norobotyo rwasinchira ekubwatia abarundia chipigipigi kurario ma main stage yegotoka Sensi ase county ya Kisii nigo litukulia lero omubaso bobuya obabalera natali oyo botambe oyo beire gukubasambiriria bororo kubotekana negetambokero yo kwagachirwa ekebanda na wakili Joshua Makori Nyarenchi uyo gendere korokia omubekano muya na mono hasabasae abo bagwekarakaria anali gwekinia ase litukulia lero nigo twacha ko launch Rioma main boda shed eyo yagachire nomo wakili Joshua Makori Nyarenchi agacheire Rioma boda shed ase oembura irabete kobatwera na onye omogasekero wakire igetogoteba nga mbiya mono kando nekebanda abarundi abaiga nigo bamentwa ebiro na gototererigwe kigancha kiabo ubuya wagokerwa na bange abasae baito ba boda egente kenene mo babantu moramo maintain peace asebo getutwe yaito korumaega muna tutabwate shed ekene kia mangano mogasore gotoita embure aro gototwera twaba machoka asenge tutabwati ase tokoigama
kero kende to chikoiga message duke chiga muno mochiro chega ntoligoisana igo Mheshimiwa Nyarenchi mbia mona sengencho watokonyete muna wana boda boda iga lioma main enaro jenga bana baitu mbabu atigasi chigasi abulire nkarora ngari babanyo tueruga iga tiga ganyo mbasa ya bateberere banyo ari besa basomere bana babo asengencho mbaji kuiba na ebile byange byane byarenge yani bantu bali na maiso tubeta bagambi mbarochi mbali na maiso abande mbarochi mpaka omweshimiwa sakaregasi agacha korra maraya akonyire abana baitoga banyorire ekebanda muneke ase bakobera ige tokumare nembia mono nande tiganya samo siseni nande amakorera maya umusawo yiga nigagendere gukuna amagima yabange hasi chinchira ao kurwa sobosombi obutugi amasomo nonye no kurigiria abasaye amabaga yechigasi nonye ngo cyasi chinsi cyisiko nkurubo teregeta seni kyagetembe kuruiga rioma yegotoka se wodi ya sensi ase bunge ya Kitutu cha North imeye kaunti ya Kisii litrene nguruko Daniel Wontiri. Mwancho muligire nande gukoirania singaniri yeche para korosigwa nigobono abamenyi bagutumike para ya Kibirigo nyakiore egosoa chinsemo chiri chake kiambire na boigo gosoka mutagara imeye bunge ya West Mugirango banyarire korera gose banyarire korera buna nigo bari baganete na inde epare yo nyare korosigwa oboya nigo bakuboria na epare yo nchira ya birike nchira ya bage korosigwa tikiraneti ekerengo kirikiganiri nekiro bagotebanga nonye chinsemo chiri tibekire omoromo nigo tibekire omoromo tari omia eyo bono erachikoreta omuchando omonene nekiro bakuburia nga epare yo enyare korosigwa oboya nande oikira ekerengo kirikira tumeke kusikira bakonye koyetumia ase amatuka mangi areye nere gontirimbo kiyangira Kibirigo yandusi Kibirigo yangira nyakiore yambeka paka kiambere paka Mosobeti lakini etari para nande nchira moko na kontomo gambia mageno ko Steve iteri nchirangia omuntu aire contract ye pareye tigacha bwato kapi siti bwato letera makombe totierie tore bereba ara atoretera koro mtobeke kuya tutai tukumanya contract wisti se contract yaga igero ekorosie pare ya Kibirigo baka Mosobeti route bami etokonya kongukireta geka bune para na simu gako salirie para lakini contract ningo omuntu ori ningo ebali mir kosine bentori nomo etotage tatoro salie pare tumanyira nero osonyo aka niruchibase aila nibona ila contract ngaibe kugaye parebe echaka korosie pare itangani abalemi bachandegete cha yabo chicha chinde chire mobondo lyakabera abana bakwenda gisukuru bagoja nechimatibe chigari chinde njiri koboyi amatuka amange sana echi wiki bana batari kwenda school abantu abaroire in case we have got some emergencies abantu etoko zinyonge etoko beko morwaire bigoti tomuire bone and I'll make one request to our area MP asaya nabagotara acharigereria beke gari Kibirigo gosanyore boda boda emotumiaro yangana kepara rosiri bobe abantu bebare yega baramikire mbabwa ati ase bagweta etogo tamakuru echire mburate etweke engineer etwe gasi akore tari gasi achete gokora nogo saririo mochumbe amarieta ekiagere gatogore temete atari gokora atari kore mano makarabati akabeko mochanga lakini tari mochanga nekebuse ndundu abata yali chipara cheito mete gatogoru tukamanye para ngo gale igwere te pare yaito abantu abange bale maleta magoro abande babutoira amagoro sengete je pareje abande bakule sengete je pareje ega kogereta etwara ngambu ye gale igu lakini teje tiko gale igu e para to egendre to komontani kugochamo ejino nyina abantu bago egali ne gali ende ko sepiki ne gali tiko sinyuko bogerana oyo muntu mushimi wa Steven etoko moteri para terahera egento tutagete pare be kwa moro mukuru asa chakete mutagara igoro akorire Kibirigo na chapu ne linga no ne nsengi mamocha murigereri igaro setie bitundu gusie ibira masana gwita akagete biraka boniga igotwarenge gosabando spia sare gosa mashirika hospitali kango tubwate sie para paleje taliri kole twengo bekeru ntunera mutwa expected para paleje ebe kwegere para paleje yero swebe standard abantu baito tokonyege usabantu mitoma kimogoteba
Mwancho murire no kuburia waitu ose eno kugania nga ekero chifara chikorosiwa chirosiwa wikira ekerengo keria keganiri gutigana nayo na sensemo ya siasa nekira bono abagusi ose umugusi akenderete kwene kiabuna nkonya kurariare obomo na okubwaterana nigo bono uyore umurai bwikiama akiri gusomo gachio monene uyore mugachio monene bwikiama kia Kenya Social Congress umoske Nelson Onyanja nigo bono anyare kuburia nga bagusi banyare gochamo chingake bune chiga nganonye abange besokirie gose nonya abange baresoki bauchukuburia kiroko kyo burai bwense nigo akuburia nga omugusi na icho gotwara omuntu oyomo oyora chikuburia ekiroge kya se obochore botna bore bosio omwaka 2027 ekyamikyo ya Kenya Social Congress nigo kere inse yeria buri liebyama bya korwa kusi gose byama bya siasa korwa se orgongo rwa kusi ria buri manyakanete buna Taifa Democratic Coalition na boigo nigo asegetire abarai bagusi gutwara ari bakaria bene gose gutwara o musimamo nekiroba nga inere nchire yemo nonya baranyare kwenyorera nonya gitari ekenene gose kwenyorera ari bagari nene ase eserikali era chigocha amatuko abosio toigwanire nga omugusi tobegentekemo kegera ntwaro chekaro murayi to nyachai atobegete ya mutusiro tu na 40 people ntwaroche faida kara twanyorire oyo gukurigia o president kurwase coalition na ne tomusukume go jinsa mo chinde cha Kenya ne byama binde tokole coalition ne byama ebyo bakatonyorenga na intu no mugusi twegekire twansiro burai bwo president asense to ya Kenya egere tobeke chinguru cheitwamo na litora twale bargaining power torigo tangonde none karo wate chieri bere go tugete bueri na bokora chirigere naki akaeli aka ndoje nkona konora karaka akakande gaso krichingu nchara na boka gokonyora ganzire kobita ganzire kutuo machombe chinde wate bakatiganka rusio mbeke yentuge yo chiri cheito ibere chakwanirwe useisa to kera na bana bacheni sina barabunywe to mwanaro ukarikwero marara kebaso nere tigabache bonse lakini eventually ntokogena na babere segi gukatotangania yomo into na bakansara bakoro kongusana na kwarenge gukongusana na gose gukurwanira mali okwarenge gukongusana na gukurwanira abantu no hikibeza cyaringe chinke twarakoranga ntwakoreta abantu egasi lakini bona hikibeza kiri chinyinge kiri developed ntoro chikende abara ibonze bachorire babwende gochamo bamanye imechando ki era Nyamira county kiekogere gasi tari gokorwa ngiekogere kwigwana gutari kobo aba na inchi igo bakorera asigiro yo burai bwa Nyamira tomanyenga inki kerekebe igasi tari gokorekana abara ide bakore gasi yabo ekero bachorire baro office na ide bayiguri bagalisa ine baro skipara ekikiri chimbe bunone mbure gotwenyinga na ende baro sinyagetari na mario gatoko egero umwana inchi enjoy amatunda youru gose serikali Ligire asengane yo ya siasa nekira bono omurai omoske David Maraga anyara wesoke na gukwana ngango cyari kurige ikirogo kyoburai wense ase umwaka 2027 nabo igo nekira bono wanyagetinge konyora bagendete konya wakira omoske Dr. Fred Matiang'i ekoko nigo bono abamenye aba korwa chinsemo okurase orgongo rogusi banyare gusanga ebirengerere byabo igoro yengane yo na okubole kwabo okone ngoria nga Dr. Fred Matiang'i nere omo Chief Justice omukoro omoske David Maraga banyale gukora ukumerana na boigo gukora ukuigwana erinde chikura cy'umugusi tichi chikobageka kegweka chingaki icyobochori ekero bugambi bwatete bagakibakaye gw'omutego mukeigo omuntu oyo omakarangiribwa agateribwa obukaisi ngucha buri feino lakini naye toroji akagenda n'uyu ndakarangiribwa nera agateribwa obukaisi ngucha buri feino nera akagenda lakini bono ontegete mugende muchimwikaranse motebe nibo biri ng'aki toyomo bagachikogenda uyu ruti gatebe tibung'anere n'uyu agatebe unere bakangana tore ikitu kamisi mpaka mnabono iga
iga bagusiba mintu yo twarenge gwikaransa kutwana maene gutebia batawa minta maena omuraba wa minta baya twasomiria maene batawo omuntu oyo magenda into kusilacha into basoko bamuna kimasamu okwebetari itimo nandi bwaso akwebia opportunity eye through what is right opportunity eye ngusigere nare kosorora bakusibansi pi abanyugwete wherever you are, even in the diaspora, overseas countries, and the Kenya white at large. Tuweke emetuamo. Muna abana ba mwanyageti. Fredi Matiang'i, tangu nije hapa mimi namsikia kupita hata kumuona kwa magazeti kwa TV. Hana ubaguzi wa rangi. Hii kazi anaenda kufanya na wafanywa Kenya wote. Sasa unajua siku hizi ubaguzi hatutaki. Hamna ukabila. Na sama hata yona maraga nera ukiri na seki mwaneke. Maraga in fact injini ngoza nya kwa na chance ya mwindo si. Chance no tole iga endegi ndonya ukibwa. Omuntu kuga twendo stine president ya Kenya ga na buri Fredi Matiang'i. Yeye yana wadana na chance mtu ndonya kwa na mangana ayu na ndi ntuko atibirenge na ona maraga. Fredi Matiang'i nero national figure nero date ne aburi president tumwakere chikura. Bono igo muntu na eru tuboka manye na boyete Fredi Matiang'i. Akara tokorigereria ground omuntu manyekanete omuntu chire nkuma omuntu gasi yaje manyekanete wetera soba koreri bwaye Fredi Matiang'i oyo nero omuntu ogokwaneka gusi oyo ndo oyo mwakwanira anje na ibure ona mwiwerere kebiriga gira gutigara ime ya siasa bono amatukabiruka magega ya barai bari kora sense moya opposition bakorawa nere omusubati Martha Karua bakorawa nere Eugene Wamalwa na aboigo abarai bande kora sense meyo ya opposition ni go bono abanyarite gukwanira igoro yokorosiwa gwikyombekere kya IEBC na koerera buna chinjira chirachi gutumika gusichigendete gutumika kwanike nga aba commissioner na boigono nyumu nyakiro gwikyombekyo onyarire gutuka ni igobono chitari ichindonge na kiro bagotebanga serikali na aboigo Musikere Odinga nigo banyarire gwesonania ase okorosiwa gwikyombekyo kya IEBC korende nigo ababote ni bikyama kya ODM bakorawa no murikyo monene wikiamekyo hose omonogeri omoske Edwin Sifuna na ndoyoro museneta we county ya Nairobi banyari gutuguterale ebirengerere ebyo hose chinkwane echo nekero bagotebanga ekiama ekyo kya IEBC njira kegendete korosiwa murayo ndetu taiyo muraitayo onyari gwesonania ase engane yo. I think Honorable Kalonzo Musyoka is a senior counsel, is a seasoned lawyer, and he understands the import of being together in government or being in the opposition. As we speak today, this is the top organ of ODM. ODM is not in government, and I don't know how many times we have to answer a question. ODM is not in government. ODM is a distinct, independent political party from the ruling Kenya Kwanza coalition. So when somebody makes an allegation such as that, you have to ask them first, what is the basis of that assertion? Then we can engage from there. Let me just say, we have stated in our statement that the selection panel is supposed to work independently. They are not consulting ODM on who's going to be the chair of IEBC. If that were the case, then we would call all those candidates here, and this team here would be the one to conduct the interviews. But ODM is not the panel. The right chairman for ODM has not applied. Yeah, I mean, so if we were consulted, I would probably find a very good chairman for. But that is not my job. It's a job of a panel. Yes, that is why we set up a law that sets up an independent panel, because at the end of the day, Kenya has almost 100 registered political parties. Yeah, so that if you remember the process of how we arrived here, there was an ADCO process which Kalonzo and Honorable Ichung'wah chaired. We agreed on the representation on that panel. We agreed that there would be representation from the minority side in the House, 2
And then 2 from the majority side, we have a representative from the Law Society of Kenya. We have a representative of ISPAC, the body governing accountants. Then we have a representative from the political parties liaison committee. And in fact, there is one who's supposed to represent non-parliamentary political parties. They are there. And then representatives of the religious community. That is a broad representation of the society in Kenya. It cannot be up to the political players alone. So for me, really, for anyone else to demand that they need to be consulted, yet they have representation on that body, is to be disingenuous. Mwe mono kegimo mwancho morigerere ayo na yanda mangena bokogenda koyanyora imeyo murobere wetwani yagetemberi tikoria rero kurende asinse mo yekionga chinse 12 nonda chiko ya butorera abo mwancho morigere ndochenga mbari aiga banyare kubuka na inche kegima asinchira ere eyo monguso kurende ndarachi gosoma ujumbe cheno litikoria rero ria Alhamisi ni chiko gania twiranyare gukwanera egekoro akego asinse meri tokumonyora oyo kabere umubane munene Sakawa koro ase tiroba ria gusi mwancho murigereria ingi omanyete Sakawa akorete ose ninki kerokendo omanyete nga kekogera Sakawa manyekane tebuna nere oringe prophet enene ase amatuka aerire ose krose eliroba ria gusi nande onye komanyete ninki keria bete gakobana nandike kanyara goikerana nabo kunyara gusanga na inche wetera se namba yesimi ye studio nande nabongo irorera nigo tugukwanira igoro ya omubania omukuru kurasiriro baria gusi omanyikanite na prophet Sakawa ose Sakawa ninki omanyeta akorete nabo igo egatiye bintu biria nyarete kobana mbire bigo mwancho murigena bokonyara gusange kerengere kyabo nekero turachugwetera omugano yo asinjira ere eyo bwenge ekegima na kirondo chenga abande mbaraiga banyare kurika ujumbe chao Emmanuel Mwaga gotebanga ere no moteria Emmanuel Mwaga kurwa Getenga village erioma egotoka meamarane gotebanga tionde ene meyo moroberio unabutambe agotebanga na mam an nyaboke dad Peter Mwaga alafu ndo chenga nabogete na abange ba Elvis Opande omusae Juma ntobwate Vinisanganyi umwe wabo abakinami Sime Kanyanga Musiori Nduma abange ikegima abontanyare gwatura bonsiri tunda Green Benson Makori First Lady Plan B Hilary Elijah na abande abange kirako tebanga pamoja na mashabiki onsi na wapenda tena sana ambia mono ikegima oyo no moteli Emmanuel Mwaga na Barnabas eratemo gekonge kebasogote good morning from Doha Qatar wika seito nyamasibi pamoja na Daddy Lawrence Gekonge Onchiri Mam Josephine Kemunto Gekonge pia mono kigima awatebanga Rogers Nyariki Ngaibare na Benjamin Inyaboro pia mono sana na inde karibu good morning to you Livingstone Akala Kenya awatebanga akotionde in Christopher Atandi kurwa burangi Kenya mbia awatebana umurugio Elidia Kirubo umusori bwegesutu awateba kurwa na City wekatsinsia muchire chaga chuba egote sobo na Barnabas eratemo ndocho nandega kwira na gotebanga no ale kurwa chinse mocha Qatar Levi mmoja agotebanga following from Busia Obekai agotebanga Obekai Teso inasikiliza karibu sana Levi mmoja nalo Empire agotebanga tupo site twende enalo ndochenga mpage asitike kima 04 obaga nere osoira abu kwa mpigo sana yani nga igago slide echirachire nigago terere kago soe merio kagotabanga nigo areme yo moroberio kurwa chinse mochiri cha Nyaisa manga egotoka Kitutu Masaba constituency kumancho morigeria bemona sana ase bari mokendete kurika ujumbe chino ningendete kuchinyora iga bunachi gendete goika nande ikendera kwarigani abandi abangi ase umoroberio iga wetwane yagetemberi tukoria rero tugukwanira umubani Sakawa igonyo kwigwetherio giriga koganete gusange kerengere kao inamba yesimire 0726 447367 Prophet Sakawa ingi abete kagokora umubani Sakawa ngikiria nyarete kobana no nyono gotera gusinkotera kyumanyete komubwatera gokubwaterana nere umubani Sakawa se miakeri ya 1800
konyentoro ika 19 igonga nikanyarite kuibura ase chingaki chiria cha 1840s igo ninki obwate kosekirke ninki opanyete igoro ya Prophet Sakawa enamba yesime nereyire ase kirore GTV yao chinsemo chiri cha Facebook so aye comment section onyare kumanya ninki opanyete kindiga usikwanyare koba gokoigwa kusikwasomere nonya se vitabu koibura asa matera igoro ya Prophet Sakawa ndoche bundi iringa agoteba nga aiga good morning aiga agoteba nga chinsemo chiri cha iringa frequency okorana nebwato muchando okigima mbuye mono sana bundi iringa engane yunguchire korigererego igwa onye kokorwa chinsemo chiri okoranga signal ya Getembe television tiri kubwata bia nabo ogotuma ujumbe yao aiga herinde twanyara korigerera nonye emitambe yo enyare komanyekana gose muchando onyare korigererwa asore erinde twanyara kumirana naye gose twanyara gusanga naye ase obwamo ndoche onsembe Kennedy agoteba good morning Fanis Egesare noare imeyo moroberio na bande abange abo bagendete buna bono omugaka kiragita agotebanga nere noareme yo morobere kigima igo bose bari mokendete korika ujumbe chino na chigendete goikaiga na ndena bongo chisoma buna achigoika ndoche kirongo kwanira omugano Prophet Sakawa osengu kwanira omubani Sakawa hega iboreto aso mwaka 1840 kwanyentora ika 1900 ase chinsemo cha Kitutu chache osenga chinsemo cha Kisii South igo Prophet Sakawa niganyara tukoiboro ase chinsemo chiri cha ose chinsemo eche cha Kitutu chache kutoka ime yorogongo rwagusi na boigo ningi amanyekanete niga amanyekanete buna umuntu renge kororare wetira ase amangana buna yechindo tugusore kubana ebintu biracho korekana ase amatuka bosio napuku bulinga Sakawa inkikiri gosekiro kende ninkige kogera ko ba recognized mangana kya nyarete ko bana nandaga ikirana ekiro tukurigereria egente gitangani chinka kinjira roro oburero butindi bwanyarete gocha obwetugo napoigo bukanyara gochanda etugo nyinge nene mono ase chinsemo chiri cha Western Kenya na boigo chinsemo chiri cha Rift Valley ose tukuria buna bono chi county chiri chitoncho kana muna bono county eri ya Bomet eyere ya mate gocha igase orugongo rwagusi bono ikabetirere ngo gusega ikira etugo enyinge kanyara gosiria kanyara gukwa eyo yerete abantu bagatigara batabwati etugo nane matukali no manyete amangana cattle raiding ose rustling okoiba etugo ose okogenda kuye tuko kurwa segesa kukende nigo yarenge ngana yarenge buna nenaro ekero yatokirenga kero kene mware meiru abantu mbarigetie kwementera enibo bono omubani Sakawa ninki akorete ekero yarorekanete buna aba menye gose amate kurwa ase chinsemo chiri chabasigisi gose the Kipsigis community abo babikaine na county ya Nyamira anene mono kurwa ase chinsemo chiri cha Sotiki chisemo cha Sotik ekero ba mwete gocha kurigia enibo gose koiba etukukurwa ase orugongo rwagusi nigo omubani Sakawa nyarete kumanya engane yo mapema nabo igo akarigia njira yogotema kurwandira omugusi ase chinga kibunecho na ndochenga ekero abaiga barenge gocha gose abasigisi abaiga barenge njira gocha bagota kuiba etugo mbanyarite gutumirwa chinyone chekero sami endare kigega na cheko manyanga chinyone chinga chiari kuruku ase eke songo tupate vulture nache gutumanyanga kichiari kuruku ase eke gusigo somoncho murigena bokomanya ekero chinyone chiga chiatomo chikagenda kubasongerera bali barenge gocha kuiba etugo chikabachanda sana nga andake konye ba chakire gutware birengera banyare kuirana kolinde nekero banyoranga etugo yabo ogusenga mbaliketi gutwara etugo nande baikireriro bali agusimba bwente koiba nigo banyarete gocharioka na boigo bagasagana umuguzi kunyora otare banga na kuiba etugo korende ekero oyarorekana boigo nigo omubani Sakawa konye anyare komanya abantu na boigo abo bachiete bagate nase chinsemo chiri cha manga nomanyete manga nere ere one of the places chiri chimokirete igoro kigima ase orugongo rwagusi ekera abantu abiga gusomo
ya mate yomogusi yanyara gutena ase egetuno kiri kiamanga bakanyara kora aba bebu bari buna bakosoka ni chiombe gose bari getigosokia chiombe cyo kurase orogongo orwagusi kurase county ya Kisii county ya Nyamira elinde bachire ase chinsemo chiri cha sote korende nigo omogusi kusaba gusi banyara tukwebekirania omono kigima ase chinsemo echo chamanga na boigo bakanyara kubasagana nigo yarenge buna a surprise attack bakanyara kubasagana abaiga konyora baibire etugo na aboigo etugo yabo ekanyara koirana gwetera se chinguru chae omobanisa kawe kiagera nekero baro chingingane iga engochire gokoreka nigo omumwanya gitinge banyarete bakomoboria sakawa anyare kurigia njira chinde aranyare kubakonya na igati yayanda mangi ali anyarete kubana narari ama ndegere na megetembe uyori mumura nanya inchiraki amandegere ari kwa magetembe nande nanyarete kubana ase emyaka eyo okera are bado akera ari ne chinguru nanyarete kubana una omochie obosongo gose omanyakanete buna agetembe chinga kecho nochie gotwara nochie gotwara amagacho ama anene gose amagacho amatambe ikigima nabo igo nanyarete kurigereria buna bono ase gitaseni kiabanyanyimbo kirachie kobekwa ase nyagitari na aboigo ne amagacho anda mangenga kiaranyare kobekwa ase omochie oyo iga obosongo nekero tugukwanira amandegere nanyarete gotebanga enibo kiro kinini ibo nechie gotoka ase omochie oyo iga ogetembe gose omochie oyo iga obosongo na aboigo nga bari mukigima na baranyare goikirane gose baranyare kwenyorera ribaga rinene namandegera yega ningo amandegera yega kero kene no kweboringa gosinchira kiba bete bakorigereria endote iga yaye nigo banyarete gotebanga abaiga nabantu abarabu gose abasongo bari gocha kwenyorera ribaga rinene kigima aiga ase omochio bosongo na boigo nekiro banyare kobeka chiama chia baroro mbachi konyara gotwara amang'anare bare kwena na chisemi oyore mumura nanya abamura ose abamura mumbarenge kwegwa ribaga bene ase chinga kecho ase nsemweri yechisemi igo ekairira amang'anare ya Western Education gwetera ase abasongo gochase omochio obosongo bakanyara koreta amang'ana Western Education korenda ase chinga keyo echo nigo masomo ayiga arenge kwana no gochase abana abamura nande gati yari anyarete gukwana nanyarete kubayena nga ekiro abasonga baiga baranyare gochase riroba riagusi mbache koreta obuya na boigo bobe nga nande nanyarete kwana ne onyo entinde oso ekekuru ketinde gochase omugusinga tabasa kurwania osenga ingaki chinde chonsera basa gutwara chisegi na abasonga baiga bagocha omochano monene no chiko bakorende ase amatukayo omwanya gitinge tibache kubwatiriria engane yo nekero abasongo bachete aiga ase orogongo rwa gusina boigo kobeka oboika gose kobeka oboikaro bwabo aiga ase chinsemo cha bosongo niko bono yarorekanete nga omogusi na chagete gotenda kigima na gochaka komosere nande chinga kecho na bange basirite amagemabo nkwaro chento kwanerete engana buna yabo otenyo tubate abange bari batenete chinga kecho korende abantu bakanyara gosiria amagemabo asinchira yo bororo enchira chinchira cyo botutukano abande bakanyara goitwa ase chinchira cyo konyenyo ngaigo omubanisa kawo konyororira yega onde bwensi ora chigotena kurwani omosongo na chiko enyora asa konkorende ayo negati yari toko batoko koletera gose tugusanga naye asomoroberiga obwetwanigo onye kubwate kirengere kirioganetie gusanga igoro yasakawa osekero kende koigwa asenale na kwanera korende taribu nayo manyetera gokonyara usange kirengere kyawo gocheiga ase studio chinsemo cha Facebook na boigo gwetera ase enamba yesimi korende kiroto toracho gochara samnere na bakonyara gotwereranga ningi amanyete igoro yo mubanisa kawa korende ase bono mwancho murigereria kogenda mutimo komoke tukwirana nechi gazeti cheri tukoriarero tunyare kogenderere gosinto nyare kokwanara na inde story yo mubanisa kawa kiagera litukoria Alhamisi ili tukorio konyorania aya beira ase chingaki cha magega nende manganaki ari abetaroro mantu kibaringe ase matukari to bwana tukorigereria gose bakendete kotwa esege to gwikira matukayega nga kero amatuka gende tuguska ebinto nkoba bire biya iko manchu murigereria to basagoska korene gendera korika ujumbe yao uchaiga ase studio.
Omogusi. Are you ready for this? Omunyangongo na Boigo omobui asaboteri Pastor Mary Kirubo. Boigo oli omuredia wumurubiri wumusasuku Jumapili Ase TV yaone radio ya Getembe nigo akuchingira emyaka 35 yobokoreri ubuya inseye y'ubukristo na kurandia enchili Watana amonere chinga kichiga akuchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyo kane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyo kane umwaka uyu Muyiga orakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyugiga ubusungo mucyakira chinsebire cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe Life. Amarietane neriki misuko na eriki misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo cyobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echi cyarure ko rwasense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mu gusiasa atambe twaberire gaiga asege kegetambe kuri mwaka 2018 mogusi onde bwense obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to yanuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaje senya getari ya nuga pesti elinde mokonde munanyi gwetenga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumbara kili bono ko nyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyarik ayande ngoro ku madam director korwase enyagitari ya nuga pesti nogo tonyora asama gacho Ourutawas second floor Tirongo yakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Ourutawas ye building yege sinyaine Mteira igotore Kenya Women igoro Tirongo yakabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mutio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakera toba obashauri boisaine
motonyore tubakonye twakonyire abange asamange nabuko bakirisi migwetira sinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenia. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiaga Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu au ya Temba Television Network ayene amatiao kuri mienzi ya Kenya ili ya Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya, Zambia egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimereka je Christmas amanogo chingira kumwako muya iliwego kinemrulu yetu au inyoranga nigo okonyora a channel ya Gatembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Gatembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your StarTimes decoder. Download the StarTimes On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. StarTimes. Enjoy digital life. Eduka yo bomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyue karose chirangi meyense liga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebinto bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chechi brand au echo chire chingi ya kerage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cho wakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire cheri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuraganye wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na wokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora wikirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera sechi namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer. Bunno iga asachi tile au nokugora. Chikaton emerongi toto ni gokwa growth kilo isato bosa. Gokora chikaton merongi tani gokwa kilo isano na isato bosa. Gokora chikaton emerongo etano ne tato ni gokwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende. Size and onse
niko okoegwa eye asiche brando bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703 943972 ajirira gocha aseduka yabere Gansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigirie amabati anda unsialia utagete showroom yeito nigo engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yiga kurigiriria amabati aiga ntobwate time tembo abo bagokolembere mu ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati aliaye chigage emerongebe na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey Brick Red Tile Red Maroon Sky Blue na boigo na green obutambe gwe mabwate yiga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo okunyara kabo gutumika chinga gicho gwakiranya mabwate yiga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo uchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex niyo mucyo gobusongo eyuerange neduka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire au nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati ya yande amange inche no manyagitari irinike maubanye omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega yugo muchito bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia ububwenia bwekerero technology yo kurigererio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa mariogo na marioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusi ase chinse buna bono kurustura marioga asense ya Hong Kong eyeri ni China na marioga inde ni goto kurusi asense ya Malaysia ayande nkurustura asense ya Spain na ayande ni goto kurusi asense ya California Los Angeles California in USA Mario gande nare to kurusia somo chyo India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru umwaka 2011 twabere to kubweni abantu abange na ende ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kyagera na ayemete
igo karibu sana ase nyagitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na boigo omobui asaboteri Pastor Mary Kirubo. Boigo oli omuredia bumurubiri bw'omusaasuku eJumapili ase TV yaone radio ya Getembe nigo akuchingira emyaka 35 y'obukoreri bya inseya y'Ubukristo na kurandia enchili. Watana amonere chinga kichiga akuchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyiga uyiga orakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyugiga obusungo mucyakira chinsebere cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe. Ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia enibo enyinge. Aha bono tokwa omoyo inyagitari ya World Fit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. Eno borwere bwasungwira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngakyo borwere bwe sukari bo so mobero goime. Hypertension no borwere kramanyinga ko gende gureso. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Karibu sana mwancho murigiria asense moichi gazeti kiratorenere samienda akuruka 001 bono naboko nyara kugendera kubana internet na wosanga na intwe ase mitandao yetu ya kijamii na boigwitira ase namba yetu yesime na boria ribori ngakirokene ninkyo manyete igoro yo mubani isakawa kiroko igwa bosi bakunya batebanga sakawa kuyononye ebisa kubine bimanyete nga sakawa na gatokire gusi ai ninkyo manyete igoro ya sakawa na boko genda usanga ekirengerere ikiao Sam nkorenge ngambi ya kwaboka abo kiruyambi yande nyasa nome togwira neryo mungurumbi amono ntubwate namaite abantu bagokora mangana foretelling gose bamanyire nga siasa mutukaria bare korera ebintu bigochikokorekana amantu kware obosio no manyite igoro yabande igagose no what experience no abagaka bari bakare babo koitalera absamoi babo sakawa babo mekatilili wa menza
those are some of the people twamanyite bari ko tebanga nkikiri kiare kobo. They talked about a black snake actually yarenge railway sakawana banetanga mandegere na magetembe aninga ibintu mbirokane and all those. So mbabu yatenchira bari kumanyanga nkikira happen because of emyaka yabo iri yarenge kale. But I don't even know squeeze abantu now they exist. Okay, naboko nyara abantu mbarora bakora but abantu mbako take things seriously. Esinge nchekero roche. Tucha matukali konye nonye abintu ensitera aba developed ekero kurigana nonye orgo gusibu na yarengi kurigire nonye Africa yonsi abantu barengi asichinga kichiri umanyete ngaki igento kireke okorote ndoto getere strange nabo nabe egotware meaning gete lakini rero nchira nonye abantu baichoranete yani nchira abantu obabeira abange okwarigere bune ebintu bikogenda abantu ukubori omuntu okay abantu mbere bakorota ebintu ebinge mete bune bigabyo ko rigereria amatukare bosyo mostly bigo chabuna vision bya chabuna ndoto kiache sekerengere rikyo omuntu lakini kwa yoranga sabuna na ingso ukubori ndikwarote to mwere Butu gona arotete ngoro dorikira rituko nabanda arotete rituko not necessarily kila rituko yani ne bari muri moigo but I do dream kama jana niliota anyway. Abantu mbale the moment I was sick maiso in the next 2 minutes ochake korota so silencing I'm one of them nje kero butuko konyora neti series chi movie lakini ni sawa nilio konyora ngachindo to chine njiri chigocha baka wako mina gente kina kikiriga kuna bono inki minute mina bono ndina arota tenkurundi na agorire gari utotigate nanya korota nkore manye go sena rundi tigo stinduire tieni kurundi gari taru usegine ente na arota na agorire bono where I draw the line nga tinchi ko yirundi that's why I could have prayed nga ngocha kuira na nande korota egari na agorite nyirundi yes mbuya mono kigema ototige cyane sam okay teri necessary nchikwana igana kine gati yabo kwanya koroto kuiruruka. That is very strange. Ubwa chimba bagose. Yes, kiroto tukogenda buno bono ntakete gutambuka guje gusonga ari gosorugura ojeste ayo komuka yo kwagenda. That is very strange. You need divine intervention. Yes. You need divine intervention. Chindo de jini za ajabu. Uko ruka iko chimba ba. Muskoni karanze mbate bigo senda balikiranse gati ebintu bire strange na berigi nkorota lende to komanya nasiki nando monje murire nabo oyo manyete ke usia bato tevinga kikira kende chindo te chingi chigo chichache umuntu naro konyoro korota muno mtimanya ingi okonyora umuntu naro rogo so buna the moment yokumutaburra nalago chakendo tengao lakini mbara olono mubole ko titingi nyole titali muno mugusini ngira nyaro tutevi koro yengane because inje kura demane ukwana nonye bao magukoro ikiane imeshindwa kueleweka yes because no ebintu korota wakati mwingine wekana kwa watanga aliga kinetereri na konete na ukwana nedite igoro endoto yaringe ya moisone ngeke kwaro to korote bintu biri karibyo kukumisana mangana makongo korende sabu ase ekero tukurigire tukunya gucengera mangana kusekero tukunya kurigire igoro yegekoro ndose ababani bunabo babo sakaho n'abantu babwate amarorokete na domete nkoranga mbuya wakati mwingine kero konyora umuntu abate chingoro bunechi ose wato umuntu gukora rero igano mayete ngomuntu nale sam instincts ichahe chikomote umete okonyora marange nchiri kungainereri umuntu raro korora igento igagusogokira igo bateye igento gete nchira narorire bintu biribi nchira narorire amangana mburungare umuntu narekera kwandire umukumu trust esencho nabwate powers bagotebanga trust your instincts yani kiri kiyo nyara ko bagote ibuna bono nkonyora ngakero tete kwanda gukora igento gete moyo nyagukani tigegente lakini rio kwa meriko gukora you get the negative results yani ko konyora ngabono kwachire kwa nyore mominje buno kugani kwa rengi yebon nonye I think nonye ne kanisa ne bwate obosemia igoro yechindoto
ane mono ekero konyora ng'a kero chiengeire omonto nchire chigocha chire strange ande chinde chacha chire chimbe mono korende ekero tokoboria ng'a abanto bari tari ng'a twanchete korota bari tore chinya amanyandoto mwanya gotobeka ase amasobe kiagera ebinto binde chinsa chire buna ekero okorora okoirurukani egocha yaba neng'anagete yokogosana gokoretera oboba naende at the same time nabekorete excitement kwagoka lakini tari mang'ana nekero tokoriga egazeti ya The Standard eri tukoria rero ndoche ng'a ebwate ebicha yaye omorai bwensi na abo igo omo oyo kabere omo onene bwa machiko omo attorney general orenge omo waziri bwa mang'ana environment na bwa public service Mosike Justin Muturi ring'ana rimwe mweri kobore ng'a who will blink first ng'ora mogi omotang'ani sacking saga former CS Justin Muturi has taken on President William Ruto, accusing him of refusing to address abductions in cabinet and instead kicking him out for demanding answers. Ngora chukumia mio motang'ani ikondo changa mang'ana yega no ari abo atingite gosini go batinga ine segi kigima asenchera ya mang'ana gosa sense meri ya gesiasa nekirondo chenga oyiga niga gotebo umurai bwense nindocho amang'ana naraiga oyo gotebo nga to date the president has never responded to any of my letters clearly thereby indicating that the matter of abductions and extrajudicial killings is not worthy of his attention or that of the cabinet. Muturi ni gagoteba ng'omorai bwense taranyara koba gakoiraneria amarube aria abere gakumurikira gusai obere gakumurikira amauko iuko ekero asekero korende korogana ng'a erene cabinet yae baranyara kurigiriria amang'ana ayo ng'a since my reasons for not attending cabinet are clearly stated, the inference one draws from my sacking is that raising the question of abduction and extrajudicial killings must have terribly annoyed the president ng'a enchere eyamo ng'a nonye na tebeti goro ya mang'ana ya abductions na extra gusaba nyanyimbo gotumia chinguru wetani kerengo kubwate gusema mincha yeri chiko ng'a nigo ekorokana ng'a neyo yanyarete ko kecho murai bwense bono bagatemba gutambira ng'a nasinjo nakanete tino chuikirana ase bikaro bie cabinet bwate chibichacha babera aboiga na aboigo ne bwate namba ya abantu babere bakobora gose babete abducted ase kuchakira omwaka wa 2024 motinyorio gatano arimo oikira abone nyanga 82 the number of abduction cases. So nabe we expecting more kurwa ase Justin Bed and Joka Muturi. Na bobono arache ko konyago go kwana mange I think anko chikubwate siare Rigathi Gachagua asoko nyako tebanga nkikegendreta se serikali and you see much as tobwate broad based government but at the end of the day nkonyorore nga casualties ngocha bale much as togwa accommodate tokoreta abantu ba musikera ilaime nande bande mbaro bakonyokoraki bakonyogosoka because tokoreta gweka igo ka korwa ODM bagocha abande mbaro bagosoka bakorokana nga tibari kumubwatisha murai bense Mosike Dr. William Ruto. So ndoche he replaced Justin Muturi with the same person from the same constituency, meaning nga ona iga koromana ando uterera na bagoteba nga iga koromana ando uterera bono murai bense nagenda tokonya cross broad based and we are expecting for more changes chiranyaka bachigo korekana ase serikali ya Kenya Kwanza. Pezi ya gatano na ribwatu mugano yo sagoteba nga Muturi yare ni gagoteba was sacked for kidnaps a position asingincho yoko igira bali babete bagochererwa na boigo Ruto's shake up continues as KICC boss Nyakera dismissed endo chinga amangana yega ni gagendete kunya koengera kigimanga oyore omonene obwe KICC igo nyarite gutuguterwa gose ni gataranyara koba kagotegererwa anyarite gutuguterwa ale gose kurusigwa goteneni gwemeremo emyaka emitinyi 5 nebere just 7 months into office akanyara gutigirwa ukateneni gwemeremo bono nga amaswali amange ni gagendete kwenekiwa gose kuborirwa ko anemono ng'aki omurai bwense agokora amang'ana tukurige page ya kabere goteba nga Ruto was Mount Kenya with goodies C6 support nga nigagendete kunya koengeria
amagendero gose ebiego akende tukubwa tukenie ibo enene enyingi kigima uchaso rugongo rwa muntu Kenya nekera koria ngabanyare kumwa okoboko ase oburai bwaye na tugutigana nayo ndoche ayo ari sepeji ya kabire na epeji ya kane na ibwatene aro siasa ekira wata battle looms over IEBC jobs ODM Azimio reading different scripts ndo kwanete ase chigazeti chiri tukore igoro ndo chinga bali oyo tenete kyamba ekerikia people's liberation party PLP Mathakarwa eke kia Mathakarwa na boigonto bwate oyori we kiama kia DAP Kenya muske Eugene Wamalwa na boigonto bwate egati yabarayibande bali batigarete na babo bakora wanere Kalonzo Musyoka batigarete asense meri ya Azimio nigo bono baba bagotebanga enjire kiombe kia IEBC kegenete kubikwa mo tiri njire ndonge nga andake serikali ne soananete ose influence yayo Raila Odinga nirase ukorosiwa kiombe kia IEBC. Bueno, Matilda Maite, much as this is a government thing. Korosi and tuna IEBC cross commission gete, it is a matter of a government never talk of Kokocho, ising engineer ko budget, nere ko nyara ko kururi baga, gere bintu ne bikorekan. So Kalonzo Musyoka kara claim nga anda ke a government never ta Kokocho. You see, injirate yo government ire rusanani kurwa sokorosia IEBC. Ising enjo na bwe na wako they are the ones who finance and it's a requirement from the constitution nando muntu wocha wa approve bintebi no muraibu through the parliament so there's no way era nyari kana nganda ke commission ya tikirgo jabu te nyara ko bage gotwara gosige korokana ko supported by the government because the government ne arete nita mangana buna yaiga apart from bali ba go chakora to muntu gosori go chakobase nseme ya yo munyakergo lakini muraibense kuika aligereri nainde aikira ni uri ochoriru kwetera as parliament so it is something that you need to understand that a government yarane bwa tokoboko which are in terms of the budget financing and approving even bali banyara ko babago choro ne kirondo chinga bono Azimio enyene yo kubatira ni wana Kalonzo Musyoka Mathakarwa na boigo Eugene Wamalwa na baraibande bono yatwalire difference ne kiama kia ODM kiarenge ngana kiarenge the giant party asensemo ya Azimio maite bono ODM kirokyo gose ekero monogere wekia mekerenge ukwana litukore goro omoskedu ne sifuna nigate betenga njirate yo ensemo ototebere nonye omurayo Raila Odinga nyare gosonana okoroswo kuikiombe kerikia IEBC nabo yakanyara gututerara mungana kawote bango abuno bolimo kurindi kiombe kia IEBC njirage koroswo igo ekubwatia arichiko bono nduchinga Azimio enyene enjira koru yanyarite konyora ugwatana nekana muno kiama kerikia ODM ero kiarorekanete nga kiabikire bono mugureme ya serikali bono mbabwate differences chinene na nene chichu kwagendete konya gukwanira bono kwa manya konyoranga Azimio maite Azimio gose tiato tebanga ODM na kiaringe chama ya bwata Azimio bono of course Kalonzo Musyoka bono igamba bwate egap getenene yo Raila Odinga that's why batari kwagiri nenchira achita serikali ya Croatia serikali ya broad based no moske William Ruto so it's just that they are filling the gap in bere nene ande no hano yoko iticha na babarite because ODM had 85 MPs meaning that that was very good the performance was good kwama yakonyoranga each chambe chinde chiro within Azimio na nabara 50 kwama yakonyoranga for some reasons ODM nera ya bwata Azimio so they are filling the gap libe ebo kendo borumboro na mbo igondo chinga ikiombiga ikiga kia gose committee ria nyarete gochorwa yoko chikoene kia nga bakoriro koringoria ase abaiga bikiombe kia IEBC nigo bagochi gukora omurobiri uyu ase chitariki 12 mutinyo gocha 12th of May yabonete kwera April 28th lakini ngabanyara komento nande amatukande 18 ikonga wikiro mutinyo gocha chitariki 12 na bekonyoranga abali ose ebonsi bali bale ase kiombe kia IEBC banyale kumanya amabagabo narali nande mbarabi barachi gochoro nande mbarabi barachi koba dropped akosamali tabo arachi kobanga mbabeti successful
na epeji ya gatano na rimo ondo chinga governors accuse Ruto of killing devolution nekirondo chinga barai gose aba governor banyarire kwera buna bakumugore umurai wense muske William Ruto ngataranyara gusegeta amangana yechi serikali chechi county awotebana county council of governors COG warns Kenya kwanza is killing the spirit of the 2010 law nge serikali ya Kenya kwanza niko bono yarorekanire goteikirania ugochika koria gwe katiba korengana igoro ya mangana devolution na boigo ndochengano mo waziri wike ganja ge serikali Muske John Mbadi nikagendete kuraga ichi county chi serikali chi county nganchira nyara gwita banjiro chile cyo kwanyora chibesa tatigani go chirigeretie ikeganja ge serikali gioka timetinga kiro kurigire serikali ya Kenya kwanza na ndikwaligire mangana devolution enchiranere serikali iga yabekire amangana yo kibaumbele we had a centralized government miaka ya maiga before the 2010 constitution usiri chiguriria 2010 gotwabwate centralized yani ngakere gento kyari gokorekana asense area ya Nairobi chipara abantu bagotaka korosi para even chipara chichinkeno na makori everything was centralized from chisema chiri cha Nairobi because no headquarters ye serikali lakini 2010 chikuria 2010 tukarete ntokoro nga decentralization gose what we call devolution nga obokorere bukaruase area ya Nairobi bogacha at county level that's why tubate chi county 47 chini serikali 47 kere county gose kere nseme region ni wate county ya gosianto wate chi county vile that is Nyamira and Kisii Bono, but you find out that this despite the fact nga nichi serikali tubate 47 and then tubate nene you are the national government but the what we call collaboration nebanga account nero etari etakreto no numurayi wense but they deserve kokorerwa magendro in terms of being allocated resources chiro chipaka chi nyarko bachiko genda ase chinseme china kere county according to the population konyora bare umugao obubwichi besa bono so the government and the county government they depend to each other unabona kere bange go sangeru kere county go sangerire bango na ndengo tumere back to Nairobi you see such that you need to know nga igonga government in one way even to support devolution by number one allocating chibesa chiri chibwendete make sure nga nkwana nere chibesa mapema kwa inere support yoke government event ko konya chibesa chabwa to kumapema gari chikore emirobiri county but you find out that have you realized that serikali ya Kenya kwanza yabire gegutwara mu mechando it takes a long time kosa koboria bakoreye gasi bare achinse mu chiri county they'll tell you ngabachandikire because wesa chiri nchirakora nchiraje so the only way that a government say Kenya kwanza government yue era sobora ibona yera konya no gotumana chibesa chiri mapema egere services chinyako bachiko korekana ne batubwate amangana a corruption ya naro na mangari utatigarende egere abakoriri bemirimo abakoriri be county na be services chinde chinyako bachiko korekana obogano yo bora se page ya gatano na rimo nekero nande tukurigere page ya gatano na gatatu DCI probes officials and backstreet dealers in a web of land fraudsters ekero tukurigere amangana yiga ya amarimo kairitinga kwa bere guko rigire tukurigire chigazeti chiga chiko gosekero itukurindira sokonyoro mugano obwambare mase na wa dailies egotokanga ndochenga suspects gose bari babiri bakubwatire ni kuna mangana ega nabantu barabana nikigima asense ya Kenya police link several suspects to well connected officials at the house ngabono abaiga ekero tukurigire ase cha visichiri cha Ministry of Lands niko ya birike korokana nga abali babwate connections go cha sabanto abo bisa bali bakora imirimo arro nabo babwatira nebi gabya maremo gose amaremo ayo kanyora nga niga bwate gose chi title deed chikonyora sinjira yo kunereria abantu amaremo amange agorira sinjirere yo botutukano omugano yini gora se page ya gatano na gatatu na Kuskabosio president walks a tightrope both at home and abroad ngomrai wense bono niga bate omuchando monenga niga gutarira akutara ka usigoro ekiagera bono nigo yarekanire
nekuru tuguchaka kuru nyomba gose ekerare inkai gasense ya Kenya igekorokana ngapo nonye political tension gose enchira ya gisiasa enchira ko abwate agendete kubikwa ase eribirira ritindi nigemoete obokong'u bonige kiagera narigetie enchira aranyare koreta o morembe nabo igokone king'onyare koebereria abakenya kwabeka amo erinde banyare goita boburai bwae nande tukurigira ase echinsemo gose amang'ana echinse cheisiko norochinga nonye ne serikali terabake gotwara chingaki chingia gose teraba in good terms ne chinse chinde nande noroche nonyerekero enseri ya America yanyarete kobwatoka gose yanyarete koeneka ng'a terigochikoena na obokonyo gochase ense ya Kenya nigo bono oyarorekane murai bwense abwate getiro kegima tari kuru nyomba tari nonye kurwa chinse chesiko na tukurigere nonye echise gibuna chiri cha DRC ntobwate boniga serikali nebwate omong'usana no nense ya Sudan omochando buno oyu ntobwate emechando ende kurwa sense ya Somalia na monase ogwetera saba begu bari ba ense ya Somalia kibarba Al-Shabaab igo nga ense ya Kenya gusomurai muske William Ruto nagendete gutwara chinga kichingo kigimase oburai bwae na boigo state to appeal decision to stop fees payment through e-citizen oroche ekigambero kyanyarete gutugutera arenga ng'aneri ng'a baibori bachigwakana chibesa gose school fees wetera ase omorobirio o e-citizen lakini nande ndochinga serikali bono nande wetera ase omo principal secretary Julius Bitok nigo bono ndochinga nande serikali erigetie ocha gotanga eng'ane yose go appeal ngatera nyara goitabira n'eng'ane yo barabo serikali ero nigerigetie ng'a baibori batumie e-citizen. So, ekente kinki atwarete mechando kidogo nande ndochinga ekoti ya ranya tukobage gogeteneni because konyora ya chakiro maitemeremo and you realize Matilda by the kuru William Ruto aso bogambi changes inchira rekoreta chiba effective wenye gare chinya kuba chigo korekana lakini koma konyoranga ebinte binge koti ya pingire sana nabono the citizen system yo wakana none school fees keregento any services including no hanya gitari no whatever ya nyoro to kwamereria omanya konyoranga ebibande akabeka ng'a ebibanda abantu bono bakanera chibesa lakini nainde yahegete juzi nadaga ng'a yaya bono karabwata nainde bosa bintu biri byanyara ko bigotemwa ase serikali yiga bitari ko ba successful in a way koma yakonyoranga bono bono shara lakini yaratera atigara badi nagenderete lakini nene yanyorro kwamerio konene so in one way or the other ebintu mbiro serikali ya Kenya Kwanza timaitinga is it because are they trying and error? Is it a trial and error? Orojo tebenga rero ibande abantu babwate gusana 1000 and whatever. Egazeti nere. Tebenga kararu sigentekyo. Tore egazeti ya Taifa Leo ritukurinde ko tebenga Ruto rais acheza apata potea. Bwana ekoro kadanga pata potea. Na tukurigire ase ande endo chenga omo senator we county ya Narok omo ske ole ledama ole kina ni kubono agendere abarai kurase county ya Narok bachakire kumuragia biara nekero bakomotebenga ni gakanire koreta ogo watananeka ase egesaku kiaba Masai ekoteng egazeti ekotebanga you've been paid to cause disunity ma leaders atel kina mugano ine gora CPJ kome na gatatu na boigo tukurigire ase gati yayanda mange ariakenete Ukwaniro ase chigazeti chiga Raila's long-serving aide George Odwor is dead. Kaitenga mugano yo na oronkwayo nyorete ekirobone kororekananga oyo kabiri kosoyo abire omorendi oime mono oye omoskira ila Odinga nigo abire so beire omwegeno akigimase gikigetambe nigo anyarete gosiria obogima obwae timetingi nkyo manyete igoro ya Ed George Odwor is one of the most the longest serving kosorio nyariko bagakorenda omo prime minister was a former prime minister Raila Odinga nabo umuraiwe chama ya ODM onyara ko bagakomurenda sana lakini ritkuri igoro ntwanyarete sa surprising news chigote banga bono sirio mabwa tiganya sanye beken koreae asagia na bono rende chama ya ODM bade ya confirm tigoro nande batebire ngobeire loyo obeire omuntu batare no mugakori for the longest time ande mo chando ndota enekire utara enekirwa bono ngatigen koreae ebekwe asagia
Governor Kiika could be back next month, says our deputy. Ndocho Mokonyi bomo governor ime county ya Nakuru nigo anyare kwera buna bono omo deputy yo Moske Davis Cons niga anyare goteba omo governor Susan Kiika na chekoirana ase county yu omutinyo gocha omancho morigereria egati yayo na yanda mange korende sam ndoche mbara iga basangete birengere byabo igoro ya manganaria kendeta sense ya Kenya na rego gotanga gashagwa bitter because he is not at a dining table metebone birengere lyo mbiri bire bibe birengere byo singoitabira no bire na ntubata mangana integrity ekere gukwanira obukurumi gotebanga corrupt leaders setting a bad example to Kenyans of which na maine na boigo covering mental health and asha welcome ngabonekera omoroberio iga osha ekero gocho korigereria yosekwaneke nga bari babwatu muchando bwo bongo banyare gokonyeka nigobono oranyare goitabira no gosenganigo nganegyo goitabira na asenjira ire engiya ina re gazeti ya The Standard osainarare manene se gazeti ya The Standard yeri tukoria rero ase gazeti ya The Daily Nation I'm the king of the mountain nyuranga rero neri tukoria gatatu rie sabari yo murai wense so oko gose esabari yae ase ensemeria Mount Kenya bono igori tukoria igoro ni gatebutenga bado nere ore umurai gose nere ore kiongozi igaria ase ensemo ya Mount Kenya nanya tukobaga gotara chikaunti muna chiri cha Meru na boigo chikaunti chinde ase etara ya magendro asarongorwa Mount Kenya eso ndoche nga Matilda abantu no bayatokezete sana egari konyara kuba bakonyora kumotegerera murai bense oyue tomaete butambe nga nagende tukurichira chiae n'ebintu ebinge binyara ko bigokorekana asorogongo rwa Kenya nanene mono asorogongo rwa Mount Kenya igokorwa gesa arorokana ko banga o tabwati bwa matebuya n'abantu ba Mount Kenya lakini rende ndoche nga abantu mbetokezete egarabanya ko baba como arigania amagendero baligeti amagendero baligeti twarenge na omo editor igoro aiga abuga negentanya rutoko kwanra nkerina ki nigekorokana chingaki gosekoro kurigerera abantu ba Mount Kenya egento babwatekia anobomo na bigotoka nga chingaki chiri barigetie konyora magendero buna bono gekero murai wense araroro ne babanta bambari koigwana ekero baikire ase ga ni chingaki cyo gukora biashara guse chingaki cyo kwanyorera ebinto niko bakubwaterana lakini kigwika engaki ya siasa erona baba gutwangana kigima lakini ekero barigetie konyora obokonyi nigo bagochamo unlike ekero tukuriwe gocha chinseme chichindo batokonyora ngano nyomurai wense ka gocharo kungoro agusi ekera gosoka kurwaiga abo konyora ngaba gusi nabo bagwika no nyeri murai bwensara ororo monta bwate no eritogonyero iga igukwanire gente kibe bachakire kuramana no nyebo sibo murai bwense lakini twanyora nga example kurwa chinseme chichinde go Central Kenya ekera omogeni arororo nigo bako babatakatifu na ndi babwaterana kiri bako ego getari kiri bako ego kebe kenene kebe lakini umete the moment mokoro kia unity bune bintu bigoche ebiya lakini bona yatukanga tukuriye gocha nonya aiga gusina mogonyora abantu barwane no bosio ubwa abaraya bane twarabirore ebintu binebia abantu bakwerenera bobe iga bono negento egete twanarire asenseme ya gusi atogusuka bosio gaiga I like to fix impeachment impeach the deputy governor honorable Simbarati orders says a star witness bono onyore nga kinero elia monda tarigo chiande I think you remember kero omukonyi bw'omu governor orengeo wesemo ya kisi omuske daktari Robert Monda anyara tukoba gakoba impeached bono oyorenge omo oria togotebange witness gose oria onyara kirori orio monene atebanga bono abo shahidi buri anyara tukoba gakorwa igo bwarenge obwo burimo egere banyara koba bako murushio bisi daktari Monda bono Matilda I know you saw ngwaro chenjiro mungwano bakokorera arerete ogukwana watebanga no mukano okore gosenkiano senje gento buniki for me there's a take I want to take orochonye okorio borimo mpaka orusia mariga possible code aya maybe terms chiriba igwananete zinyara tiko bachigo ikirana that's why maybe akare gocha watebanga yaye na ngainito
is there a possibility ngabona anda ngainde ngabona kachiote yako omanyete Sam wakati mwingine emete abantu rero emechando yabeire menge abantu batemere kwerigeria ase chinchira chinyinge at this point I think egento kebonete korarigererigwa ara check wangake in terms of health mbuyare abongo bwembe bwe umuntu yarigererigwa umetera bokonyora ngumuntu kero kinabate okay ntuto itukukwanere yo sengencho amatukabwange ukero kurikiria abantu abange ebagukwana ebinto bakonyoranga abantu batore mental breakdowns ono turi kumanyanga umuntu mbuyakwana na ba umuntu agukwana na in the next 1 hour achenje kerengerere akwana gente kingao muko mubole otebanga viaitire ikobono lakini ndo chenga korengana na ili uko eriarigete ndo chenga nandine ngana entindi nande kendete gosoki nande siasa enyinge umete nande samu maite totebania maine ekero kote makwenda kwena no bosaiti bo bulimo onye koro omuntu ore normal omuntu iboire boronge igo gosetote bae no mukusi omuntu kinete buya ukiniri chimbwa chingia gende kinge kogotiga ege gogochanda ebirengere bakote bana kiti gansi boke eke yakobakebe but ata no bano goso don't you think it is goseneri reputation gose ne ri epicha ya ogosali because oroche wachira already abeirembe na ngainirete who is going to believe you Ona kiho okumia ndo chenga ringa engane yu ihanya ritokoreta ribirira ritindi sana kwa social media kwanya komanyanga umuntu nabara gutumika gatenga ngo gwakanande basagete gachyote aboboko do you know umuntu nagatenga ni bon ninche nkwire nkwegente nabara kuobo nande isinginja no umuntu kuba compromised inamana bono nande ndoko ntena wasaiga ritokoria moisone kira balenge gote banki yaikeire ekiro konyora omuntu tobwati omusima boso omusayo okororokana ng'ana bokoyumba okobwatie omorindo bagotiga nande goikera yatoka ng'a omorai gete egagokorikia specific times ekera ate toichigoikerania obosari ase eng'encho amete ase omong'ana obosari nokorete kinoro lakini ekero yatokire ng'a mbabwate goodies gose obuya emong'ana ya amagendero aye tori koba consider ase eng'encho bamete ng'oyo ekero namoire 200 nigagokora ki yagotantana tabwatikia tamanyitikia tagete so narara manene gabu we are waiting tororenga ngike konyara kobage gokorekana ase enseme yue eyomo gose ya yobo shahidi obwe we are seeing a way forward bono narara ndo chamanene ase komanya etaro ya yo muraibu ensase enseme ya Mount Kenya nyara ase page yakane ya gatano yomo yose yegazeti ya The Daily Nation Kalonzo wrong on interface in hiring of new polls team ODM ikitwanyara kabato kirere kurwa senseme ya standing abona Kalonzo Musyoka gakarata banga omoraibu chama ya ODM moske right honorable Raila Odinga na bego moraibu ense bona gababwate njama yoko bange merobiri egere banyara ko bakoreta IEBC bari banyara ko gose bari baranyara ko bakonya ase okuirobo cherubu mwaka bwe cherubu 2025 korende buna na twachika gotabanga nkeringa serikali anebwa tokoboko because no bakwena ne budget and at the end of the day kerba korire goikaba omuraibu ense bamutenga bono no yonere twanyara ko batokorora uraisane ase ekeroge keiga alafu gaiga ase page ya 5 court suspends CJ Gomez colonial era rules in fight with the right group ngabono nyiranga ekyo egose ekegambira kenene gia supreme woriyo tenendete oyoro as Chief Justice Lady Martha Koome mbabwate okongusana nako gendrete abande mbare baigwete nga mbabwente koba a service igobono naro aramanene ase ensemeywe ya The Daily Nation gochia ase amangana yoboralia alafu kegando chenga egaiga George Natembea oyure nero mu governor wensemo ya kwirinde ya Trans Nzoia ase county ya Trans Nzoia yakarwata baganga bono ni gatumekete chipesa chikoro kwanga 9.4 million patients money on a conference yani ngabona gatumekete chipesa chiabaroire yechichire 9.4 million goikirania ebikaro inarare asenseme ya Trans Nzoia kurene na boko yanyora na manga mange ase
ensemo eye gazeti ya The Daily Nation alafu Matilda Gaiga Muturi I was sacked over my stand on abductions kakaranga igata gitama chibu kubatikana no gwocherero kwanya atkobo kwandikwa ase gocha asaba ntabango saba bange anene mono ase ingakiri ari uruchuri ya Gen Z bono agotabanga igata gete kuboria ama chibu atagete gose amairane ria atagete iguru ya mangana yo gwochererwa kurende umurai wense akanyara kobaga kumwaka isiko ina rara manena ase gazeti ya The Daily Nation mbia mwana kiyo na gazeti ya Taifa Leo Sam anapogoto ase gazeti ya Taifa Leo ndochekega auma akipuliza riringana riri mwamu ase gazeti akoromage guterera ngabona ase eba focused ase Semeria Mount Kenya ndoche bicha yamo oyorengo mokonyi bumurai bense yore Rigathi Gachagua akarusi Rigathi Gachagua akabeka Professor Kithure Kindiki akarusi Justin Bedan Njoka Muturi obekire Geoffrey Kiringa Ruku alafu Urusi akarusia ase Nsemeri ya Oboremi akarusia Andrew Karanja akabeka Mutahi Kagwe ase wizara ya ICT akarusia Daktari Margaret Nyambura akabeka yorengo mugavana Motangani bwe county ya Kiambu uyore nere William Kabogo ase bodi ya KICC akarusi Irungu Nyakera akabeka umuntu tokurukanga Samuel Waweru Mwangi wanga igakorusia kakobeka anapoliza akitoa na wenge ngango ngembe bango kurume na ande ya guterera ono baranga ruto akari kuruma na ando guterera akorumo mu Mount Kenya akonya kubaita gakubebereri akubake iboko na ando batabinga ya bono pole tigamba mbaye kurwensa seme yindi sepeji akaberega ndoje agendete kwangazia thawari ya gosoro gendo ruae ase kagenda tukunya kulino umurima usikagenda tukunya gutire getiro kya Mount Kenya yonga naro ari amonene asensemeye ya The Daily gazeti ya Taifa Leo wachambuzi wasema mabadiliko yatokana na siasa za ndani ya Mlima Kenya huku Ruto akihakikisha anathibiti eneo hilo akanga wana murai bado ase ensemeye ya Mount Kenya. Alafu gaiga siasa zinaendelea kunoga because Justin Bedan Njoka Muturi otabanga bono na agenda tukunya kobeka imirogorio na nachi goteba mange ayue arachikweni ayo korekana asesemeri ya serikali ndotengana bagenda tukunya kumura mache boli igabono soire ne team Gachagua bono mangana ngochiko bare position negenda tukunya gutinga position negenda tukunya gutinga alafu gaiga bagatabanga dunia kuumia Trump akiweka vikwazo zaidi ngabono umurai wense ya Amerika oyore nere Donald Trump igagenda tukobeka ebikwazo ebingi weseme tege mengi ira nyara kopage kwekoreta umuchanganyiko kidogo ase ensengima gekogera abantu abange baidenti bwate ebyumbe mbiro buna bono kirikia United Nations barare USAID gikonya kabage kurwa Maria wanene muno gocha sorongo rwa Africa already Kenya kabage kurwa igonga abantu mbachikomia sana narara manene ase gazeti ya Taifa Leo karote tukanyora Yuna Mange nyore gazeti hiyo na nkorigereria gazeti ya People Daily ringana ri mwamba tanga shame as TSC said teachers hiring to Ruto MPs Ntobwatenga politicians hawk appointment letters for up to 200,000 Kenyan shillings. Ngapono nigo yarorekana ngano nyama bagaya iga ikyombikiga kia Teacher Service Commission ama bagari kiponente koena na guse no manyetenga na kyo sam kiponente kulika abari mwasensi ya Kenya. Kurendenga ama bagayo guse slots chireni go chabeire ko chikoena no gochia achi ayande ateneneire na barai a korwa ase kusi ababunge ndubwate unonye na bali kurwa serikali ne bakoragwa nere omo ke William Ruto nga opone gano nyu mwalimu konyora libaka kusi konyora lirube na konyora nga omo jumbo wo nero kwa connections na ndi igwete nga bagwa kana gwikachiri bu 200 ingwete nga abantu bagenda tugutaria mabaga ya y'obwalimu nonye nurses ntoroche kuna bono kurwase county ya Kisii kirondo singa serikali county ya Kisii ama bagaya nyarte kubwatoka kusikulika nurses bari 45 konga kurwe board nurse oyo moyo
onye njira bagutumika giguchikoba afya lakini kero kurigerenga onye TSC bono nkikunyara gwitinira kinyare kurika abari mubuga gusekorengana na keri guse abari mubuna omete mangana nara kurigererirwa lakini bono onye amabaga yachakire kwana nuko chase abakorosia machikoro chengane tiri guchikora tumuchando kigimana mona se wizara ya education abantu mbarumanyite singe mbabwati connections guse mbabwati vesa batanyara konyora emirimo bantu they are highly qualified abantu basomete and they are prim gusendo te abo yarenge ngabachincho bugima lakini bono abantu bari bacha kuba forced baoni amaremo baina nechi basechi hande mbanyora have seen someone chinga basabe chilon baina nechi basechi hande mbanyora I have ever seen someone who akakabesa it was 400,000 ngomwana yachikuri kwa abosigari recruitment yarengi do you know chiba sina bachi achete bono chiachakire ko babuna chi scandal sibwatira ne chi agency chikwira abantu chinse cha golf iko bono naberenga aba kaba very careful much as otagetega sie don't toebeka togotebanga seke songo don't jump from a frying pan to a cooking pot okagetenga bono ko ania sayinga o no chira ni chibesecho but unfortunately oinane nahando montachi and tonyo bono kwa retreme chanda zaidi ego be careful chinga kumune chicha bono iga egerenga tonyo ranga kwebekire mechando emenge mono gwetani iri already obwate bono iga omugano ipeji ya gatano egazetini ya People Daily ndo chingene page ya gatano narime gote wa Muturi why I was fired nagendete kwenana chitababu chiagirete era karusigwa abisi usane monase cabinet na boigo how fraud stars colluded with bank staff to swindle retirees ngabona nonye bali bachire retire bagendete kuchandika kubwatekana na kiri ngachibesani go chigendete kusira ase chivengi iko omoncho murigire ine gazeti ya People Daily yerituko riarera korende sam ando chinga omo ekemina nongire kyanyara gokorekana rituko rya Jumanne gosi obutuko obwa Jumanne ne kirondo chinga ase machibwa leto bwatento bwate timu ya Arsenal neri ya Fulham ekero ndo chinga timu ya Arsenal kabekeria Fulham chigolibire ase AMO na poigonto bwate Nottingham Forest na Manchester United ngagirete nga abu bono bako no yaliyopita si ndwele tuganga ya jayo timu ya Nottingham Forest yakabeka timu ya Manchester United yamase ligena liesagero nimanyite nga yawo kunire na nento bwate Wolves FC na West Ham United ekero Wolves ndoche yanyebekete West Ham golia yamase ligena liesagero timu nyanga ase Manchester United ninki kiagira gwataka kobomo tindi korende ayo nara matokeo yasipite sindwele yasipite tamasa weta yaliyopita sindwele tuganga yajayo nginyorete omo governor kwe county ya Machakos omuzike wa Vinyandeti Dragon tekyo atabetenga yasipite sindwele badala atabe gose libagara atabanga yaliyopita sindwele tuganga yajaga atabanga yasipite sindwele kwa hiyo bona se amangana mani ekinege ntugiakorekana tiri koria muisonde yasipite sindwele tuganga yajaga ona singe January ase chigazeti cherituko and the newspapers are our business baka tuyaitabirane na ndochenga ayone gatia manganari ase chigazeti cherituko riarero gusinga yo naro are amanene kigima ase chigazeti chiarero bas wana tokogenda ase torgonga chebole sotik eroda tetraenda sotik ase orongo rwa Rift Valley ase bano mo pastor yomo igo ya bideti aenda ase club akanero mwana oye ebil egere konyoro bekire simi ya mama mwa base lani oskonyoro nyure wakire chichuba chaga lakini bono tabwata basagwakana akaranga egento gyoka kora no kubeka esimi ya mama mwabo ase lani bono ende pastor yu nabo yabide tinga ndacha gwakana chagwakana ebil no mwana pastor ngase nyumba yo akane ebil egerenga esimi ya mama mwabo so musubati pastor
tenyara kobage kogenda Matilda maetere rero iga abasabe kegorie kegeke nkwa kabare chichuba sana anyora nga we are the same people tutabwati emeremo lakini chichuba ngoraki ngwaka uko bori kwa ne kerase kerankoli naki chibese chichuko ngai chikorwa naki kingobori nga macha tutabwati gasi ngai chibese chikorwa echinachi okori gosebese yo kwenda gukorera chishere narongo changire abantu gukora obusaria ere konyore bese korere kuna bono esimi yoroche ngocha kugenda yarengi mambi na mambi ngai nandare guchikurusia yende nande gare koenda pasta nabare kugorera umurugyo nande esimi nandanyire ikiagera nande samo kire kuri gento buneke nkai gekirete umwana oyo agosomba nesimi yange nakoro nyomba that's where akonyora kongo bokurwera apa umaita abangina nabakonyora nga riria richishughuli chiae nabakonyebekera ase geteni abona za bangina chisimi chia bangina nachichia chandekire mono ase kiringo okonyora nga ya password yo musubati mbarikobeka esimi nabe either tebwati gosonye kebwate ebwate ose eliga gosenda w yani gento getabwati ebwate bukeria todo nabo komwana uri ore koboka amanyite koigora lakini kwanyora nga the other agenda esimi yawo ne yawo lakini kirere yo musubati asenko konyora nga esimi yiga apaka abana okonyora nga onde bwenzi ora se nyombe na amanyite password esimi na nabo konyora itigira ndonse mwana chigemu naba bantu bagochia chigemu yes abe konyora bikira ndonse utatigamba igando chinga nonye nenkaki yo goshawa nabo bantu bara basogoswa ne esimi ebafu kore ndito antari mangana noko basabera ninga abangina abanya gosesendewa ekiagera nonye na at some point enkakinero kwa utumia simu ya mama mena sana especially my grandmother konyora utara twari kibando gore nonye line yao line ntangane gutumia ne ya mama especially my grandmother ngotumeka na renge yae naso mpesa na arachungusa nanya nabwate kende maite bono mbabwate bose lakini muko banacha kera baba ile simu kwara abarusi aga sadaka abangina you are our blessing by the women egendo tamanyiti mothers and grandmothers noroche magnitude ere gotumeka toroche aye echa babo meno kero kene chama okoro kwatemende kuchionja ayenga kiyao dibao kwa no nchebono maite ebisware ebi na binalire amount chiri barache kurusi enga kinero gocho gokonyora nga onye chiro tiga barusi bono onyora nga liria nainde nanyorekanire ngana rusiti gwara someru sana ando mongina arengere nga yaye mwana oyara neba na gochimbi yarusi echiane ragitaji kurusi echiomonto they are very understanding lakini onye no musera ara kwemete biboke binge bobe ngote bya maene na kubata simebe yo moibori yo omusani muntu nde bwensi ngetomere besa abana abanyaroko maite you are cautious abana bamura mote machinjira cyose nara DJ Top Shagaiga okorwa mubori agotenga abana bamura Top Shana maite kero balenchera gete balenchera yabo Ere ngere ne chango nonye director yaito matundra timanye tingere kire kino nyoko kwate simi matundra wekali chi sister ya mtani sister nenge aya na bwata manene awo nkomubori to Top Share ni moibori wa transfer chifese kuchi account yao DJ Top Share we are coming for you na morenjera gusumali oli okororire chinyinge sana kerora kore kama te yawatanere ande mugo korere kigambiro imbwate loya yes mbiya bona sana umonjo murigire ndo chenga ase chigazeti chiri tukori rero hamuno to gwikira omwelio nekirondo chi mumanyi agoteba nga ere naziporoye obokirie machoka ochoke nyamori mongina na otiso morara nyamoya beramen abande abange mbe bono kegima ndose nara igo kweruka DJ wa Vini timetinga DJ hata kitu kweruka usenaki akoroka DJ wa Vini tionde intena kwa sana mbia mono sana Jeria Kirubo nere koika sobo Kisii County Frederick Ogemba koteba good morning Matilda in the studio watamanga kazi nzuri sana mnafanya pongezi pongezi sana pongezi yake Kiswahili ke aya karatika nanya kuiweke watamanga pongezi
ana wakiwe gitabu kigima Frederick Ogembo, please yoto tabia meaning ye pongezi ponge yao yao yabeire nyese ndo tena uranyara ni kiana akuru agotebanga akuwatch koro Nakuru City are tuned in live. Ocharo William agoteba watching from Sensi Kisii. Sensi abaiga anava kuru chinse mochiri cha mara if I'm not wrong. Mbuya mono kigima iko ase go mwancho murigereria bari mwensi mugendete gutuigera kurwa wetera ase chinse mo buna bono yiga omayekante okweruka mna Skyde Motenje ahota na watch live kutoka Sameta. Pia mono sana na Osembe Kennedy agoteba kutoka Kuresoi Molo Nakuru City well represented. Pia mono sana iko mwensi mbali mukendete kunya kurika chi message gose ujumbe cheno gochaiga ase studio mbia mono sana ndochenga noyo iganya Simi Obadia na Nyakwara Mogaga gotea good morning from Keroka Masimba oyo Nyakwara Mogaga na Zakari Mbati nera goteba good morning mbate Bishop Nyangena Damian Aleki firstborn na oyo gawateba ngabantu bage konvonsi they are watching mbia mono kigima ase vari mogendete kurika ujumbe cheno nande nagotebia onya sore sigino tere kubata bia na bokonyara kulikali uko una oyoiga abundi ate bokoro chinse mochiri cha Iringa akoranga isigino ne bwato mochando ikonya anya sore korochenga TV yake tembe tere kubata burunge na bokonyara gutumanya erinde mitambo inyare kuligererwa korende bia mona sana sokogenera koba 90 some timanyanga onde nare kware gusogeri rero tiganda nyara ko bagingo sogeria umungwana kurukwa Ocharo Chris Kiriama a good friend of mine na ndengo nya korare emirimo ya yagaria igono ante butinga na bombo ente kumukwani babo Brian Ondieki babo Senator Ochwang na bange bari batusonje tase emambi yabono ngo batenga munyara ko mugo twarit kuriya aseri tukuria rero ria Alhamisi togatebanga throwback Thursday na bali rero bakwende chiro daraja be very careful because rero igano ne simi yonye beke buya twira no tabwati simi na kiwachi kana mucha sengane gabori no yo rero iga bantu bagotumeka any minutes konyore besa konyora ngabangina gusaba nyaruka konyora anyi begete maiga gaigo maite chi jeans gose chirong chiri cyaba nyaruka njiri gutwara mifuko metambe konyora ngabegete kurumaiga bono muntu agocheri muri abange muitinya nitega agapiki kurwa bwa karusi koko genda liyo tete kurusia rera abantu bathi abanchete gwakana ne chibesa kwagure yanga yawo ga daraja liyo kurusia simi ngochi gwakana nyorengano ne simi ite kortiki tejo igo you have to be very careful ne tabadara joka anywhere you are ne bane tawni gaiga you have to be very careful egere enga tonyara ko bagosiria enibo yawo and timayanga ngikiaga wachikana sengane yega yoko kachirwa ebinto korine nengana gendete okonyora ngekoleto muchano mona na bona bangina okonyora ba minyogete gochichiro pero chumongina na ro tikete ga bwe simie kaenda ko wakero bikombe gotigara club nengana yogo ichane lakini hapa sasa ekero mwagotumika chisimi chabo ibori osonyo mwiburi kago go trust oko isimi yayo manyete password abo konyara kutara nero gusigotumika etumika senchirere ngia gwatumika isimi chabangina I think amachiko nabo ente kubiko chisimi chabangina chisiku ndochenga Nelson Mengwe ni wagoteba good morning oyiga kuruka Charles Sangara ndochenga nkorerare agoteba nga avieta imeniwa okoranga wine gatie by the Matilda, are you aware abantu abangi pero twara go so class 1 go seri twarenge baby class go twata to ko bachi pilots and you know majority of the guys the dream ya ikiranire people are pilots na bana avieta rende lakini rende they are pilots in one way or the other ndo chabantu nga bare ko endia chindega iga lakini okoranga bintu mbi muchirete buya na bakorera sana endega nyamenta mafuta korende no komotebia nga pole sana oyo ne akweruka nga ale vundi iyeche simi roigase munchu songo Charles Sangara avieta ndo chinga ya mubekase korende nengore nene ndo chinga na bange chindege chibantu bagendete gochitirike gima samti manyitinga aye school ya aviation ndi wachite course ye kyagera aviation nche no muralia
abantu mete bachire holiday boniga nje no murari ndege chiga onye ba access esimi gose computer ekwandi chindege chibono na riarure ibono amangana akongire nande tiga ngotebinga mbia kwanza kwanginyiri abana no barisko abaiburi please be very careful kera abana barisko okonyoranga ngoche bari na mangana mange bono okonye buna bare skuru abaiburi konyamba bwato murembe rero igo maita abaiburi na inu you are very funny bono ngaki abaiburi bata ndiye gocha kuiguru ona abaiburi bande babwate bichana ndikaye gocha kuiguru lakini yume teriko cia abantu ambe ya December nero konyora abantu bakonyora chia lakini ayo already abantu mbali bakuboringa ndi bagocha kuigura so what I can say especially asabono amakia abana ba makia into bono we are part of the generation because into the generation Z use Gen Z egento kiabere ege tange kenene actually na mariogo yo gutindia and abantu abange bali bagutumika mariogo yo gutindia okore research igo konyoranga when they were at high school nari banyorete exposure y'ebintu ebiga umatiri omwana ari between primary onyoranga abana bakona chi primary school chi bagocha kera litiko mwebuli nabokonya ku monitor chitabi cyabo lakini kero baenda high school bakaenda se boarding bakanyora kuba bakonyora abasani kuruchinsemo au bakabayegeri because abantu abange bagotend kutwara influence kurwa sabasani bakachaka kutumeka marioga yo gutinda kerbare maybe high school abantu abange go bachakirita high school so omubuno omubuli buna bono bali especially bali high school from 2 3 and 4 you need to talk to your children batebi obebu gutumeka marioga yo gutinda abantu basiria magimabo abantu basiririe nibo gwetera samario gayo yo gutinde egerenga ogutumeka okonyaka bagugupungwa egerenga to save kegori kia mambye igonga ino bo seminar gurwa sa kochia sa baiboli babe very careful nga kibune yabona iga nande nyuraiga taringa bana bamura bakali gutumeka bintebi ayo mpaka abana baseke they are using this thing na eta seketega ero want to mention if I'm aware yangote ya maine ekero kuri yobuna yiga iki kyoguta motebuotenyo omotebuotenyo inyasore yatonye tebe bunere tebe nyasore weed inyasore abana bari abanyaruka bari ase college university abagutumike ebintu ibobe kubwana onyabambra sana nande bono barabuma itokonyoranga mostly nonye abantu totebenga nonye kuba control yako bakongo kiagera tarire isomo itoranyare go suspect omwana omunyaro kukoranga omwana oyompiyare tokumanga usengo tumekale ebintu ebiga bono nonye ko access ya mario gari eguchia babera bwango okonyoranga ase ali abantu bakaniri mbali gotacha mwana nababe gituchanga chaye bwego munyaro ko kwali ne biasara bia ya kwanyoranga nero gutumika ogenda oretera abande tiganda agotebia kwanginyori nande taitiko lakini tini mate tarigereti na nje ngotara na arengeiga nkonyora umwana umunyaroko ari biya umunyakeni biya sana yani kidogo iga nkoiguri musu nguchigurigere ngama konyoranga no abwate taga kwerende kali koboko igenjira nire bawo kabwata to komanya bona akonya kobeka enjira geteiga bono mujana nkatwaro mujana sana mwisiko taba moke taba moke gutumike kentekiga nande taringa no moke ngakibona bunando chare umunyakeni garo mujaiga inkige ko happen that inkige ko changira pakache kutumika mariko bunayiga so what you are saying taribana bamuraboka taribana baiseke ba nyara ko bago bakwana hande monita chitabi cyabo batebyo buyabo go tware tabi ngiye yo gosama kari ruberigia igarengo bugimo bwabo cyako buya apo mbeleni eba no kuboryanga abana bachire isiko moncho murigere nyokoro moibori nyokoro moroki wanande ko konyora erio geriga onye torasona na samangana yaiga yogo tumeka mario go yogo tindi tobosa gotema tiga gotema lakini onye gwachakire gutumeka onye gwachakire gutumeka tema kuria abantu barago konye singinjo bono ndotengo bogimobo you can imagine omonguru wako wangirite miaka nge 70 posio bone gasam lakini njiro gotinda njiro koera nayo kwarorera maze narorari ebicha nero bunabono embure gutu nabo konyaranga kwatangira omugoko gwetera se gutumeke amario gayo gutindia naboranyorenga nande ayo awe chigo soka chimbe sana alafu gendo kende bunabono kero gutumeka amario gayiga
I don't know, you are aware nga mache no monto gotinda. Mache no monto igotete mbanya guchembiri go chamo. Ere not na south unachitomerana. Igo bono. Nenga nayo bororo lakini erende no kubole nga baibole erenda kigima kira abana bali sko chinga kimuneshiga Boniface Kenya na boigo umanyete nga musubati okurokwa Valentine na ndio kweruka Elizabeth mbe mono sana hasoko kenda kwa eme yomurobere no yiga Maximilian akotebonga akotionde en Maximil tina manya nsemo kichiriore oyoga ndochinga koromonyaruko no musubati kete twasomete nere akotebonga akotionde en mbiya mono sana na inde good morning ndoche jemi manere korwa chinsemo chiri cha mwimbe no ari ime yomurobere mbiya mono kigima mwancho murigere kenda kulika ujumbe chino kurenda sebono tokurenda mutimo komoke nekero tokonya kubolinga abana bono bachirenga nyara ute naboko kobalenda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Amarietane neri kimisuko na eri kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandonsi yogo kobekera chemical somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilietari ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochega kone igo na nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire ko nyagetari na iru nyagetari paka bwasinyire pono ngo teba ngonde bwensi ura doge ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaige senya gitari ya nuga pesti elinde mo konde munanyi gwete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyigwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Estanyarik ayande ngoro ku madam director korwa se enyagitari ya nuga pesti nogo tonyora asama gacho Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho Towers ye building yege sinyaine mteira igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere egento ndahakikishere omogusi yominto nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora ne menge yachire se chinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange naboko bakirisi migwetira chinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya gusie bono na bukwegokia aso gusonja etv ya uwanje Tiaga Temba Television Network
wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimrulu ao ya Getembe Television Network ayene amatiao kuri miensi ya Kenya, ilia Tanzania, Uganda, Malawi, Wikanonya Zambia. Egulere edekoda ya Zuku chinga kichiga chimenyeka je Christmas ama no guchingira ku mwaka muya iliwego kinemirulu yitu ao inyoranga nigo okonyora a channel ya Getembe wetera ase Zuku Satellite Channel number 033 Getembe Television Network ekeonga kia Mwamogusi. This March on Star Times, enjoy non-stop drama, romance, and intrigue. Renew your subscription to enjoy intense battles in a fight for survival on Gangs of Manila. The gripping tale of fate on Wild Heart. I loved you so much. Heartwarming power of dreams on Hands on the Dream. Love against all odds on Soulmates. The flutter of love at first sight on Eclipse of the Heart. You've also become the queen of my heart. Renew your subscription today to never miss a moment of the best of global dramas on your Star Times decoder. Download the Star Times On app to enjoy unlimited entertainment anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seyeka ngokwanira chirangi echo boigo chire chechi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwate chirangi cho wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekariguri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wekabunuragani bwochoganiri erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale ya watagete nigo kwa yenyora wekirano tutarire rero eliwe nyorere abamanyi na boigo elekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera ase chinamba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Shah Ceramics ni gubago kwa a special offer bunno iga asachi tile au nokugora chikaton emeronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa gukora chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa gukora chikaton emerongo etano ne tato nigo kwa kilo emerongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endeonse Niko okoegwa eye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange bakre simese number 0703 943972 ajira gocha aseduka yabere Kansons Plaza angana Quick Mart Kisi opposite Mucha Place. Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga
ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagiti showroom yeito nigo ere engare eyuerengia na boigo ekogokia riso yao chingaki ogoswasa liga kurigiriria amabati yiga ntobwate team tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kindi kinsi uraganie bagotebereria company ya mabati rolling mills niko babwate amabati chingenjo ao ayuare ye chikala ao na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges ao bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate boomerang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana roman jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chaco gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchanye warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex niyo mucyugo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. HK International Medical Center ni nyegitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange inche no manyagitari irinike maobanyi omo director bwa enyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni goto gova services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero technology yo koligererio mubero omogima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro mochanda twakwa amariogo na amarioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra amarioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga inde ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustra sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA Mario gande nale tukurusia somo chyo India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere tukubweni abantu abange na ende ni gare habo tabwatia ni side effect yara kolentere kyagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia Omogusi, are you ready for this? Omunyangongo na boigo omubui asaboteri Pastor Mary Kirubo.
Uliboigo oli omuredia Wumurubirio wumusaso Jumapili Ase TV yaone radio ya Getembe Nigo akuchingira emyaka 35 yobokorera bya inseye y'ubukristo na kurandia enchili Watana amonere chinga kichiga akuchingira emyaka ya 35 chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu chitariki 13 cy'umutenyukane umwaka uyu Muyiga urakorekane ase kanisa ya Gospel Embassy Chapel imeyo mucyugiga ubusungo mucyakira chinsebiri cy'amambia wika chinse 11 cy'amagoroba mwensi mwariganirigwe musesenigwe ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia enibo enyinge bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange. We call your prostate. No borero bwa sungwira abagaka sana bwe sukari, what you call the genesis of diabetes. Ngaki borero bwe sukari bo so mobero boime. Hypertension no borire kera manyinga ko gende gure so mobero. Wal fiti itosomete chinchereza to cyukorwa ya marwaire. Enchede ntangani itosomete ngendu conventional medicine. Yani ubonyagitari obwa kawaida. Itosomete ngendu nutritional medicine. Nutritional medicine na marioga aliyakurwese endagera ya ito ya kawaida. Kwa mfano we have amino acids, ntubwate fatty acids, ntubwate vitamins na kadhalika. Bigo tumeka esoko rwari ya marwaire. Nchirende ya gata tusomerete neka tukutumia international herbal medicine. Togotumia maliogo ya Mugire na Philip Mainda yareba mwabo abamatundra abamukaya abakichwa abanyanture nababonariri nigale isemoke Jackson Nyamongo nabamwabo George Nyankuga nabamwabo David Obegi nabamwabo George Nyandusi nabamwabo Ken Moindi nabamwabo Eric Abuta nabamwabo Sandra Mainda nabamwabo gatia bande abange nigale korera enyegosira onguso na Eunice Charana Peter Moronya, Elizabeth, Nyagusira Peterson, Nyarega, Mafa, Manyange, Nyanchwa, Onkoba, Nyagusira Nyanduko, Esther, Nyagusira Siocha na Agnes. Nigare Sokore ya Derek, Quinta, Sharon, Levine, Dylan, Elvis, Peter, Winslow, Melinda, Benjamin, Warren, Leshol, Tenaida, Gabriel, Chantal, Shanice, Suspita, Sam, Shania Mara, Louis, Tiffany, Kimberly, Brella, Gavin, Givane, Troy na Tigan. Mochango noberi tukira jumane tarike ya momotinyuka no mwako yiga harusi gwenkendu ritko real hamis tariki sato emeroberi yogosebero noko anyone nekoreka ritko ya ijuma tariki nye motinyuka no mwako yiga Nyanjo Village, Kitutu Central Ward, Kitutu Chache South Ase County ya Kisii. Gatamba Television na Gatamba FM tarangare ya ito. Siku ile Bwana akija wale wote kila nafsi na ugukwa kwa araliwe kwa Madam Esther Nyanchama Mausa tuichende kuralia ugukwa kwa Madam Esther Nyanchama Mausa uyulengi umorokia usensi primary no mwana unyagusira umugaka Abrahamu ndiye kigisemba na nyagusira umunginamirika munayo Banyakuiba Village no murugi unyagusira Nemuel Mausa Nyangina ngina Jared Mugeni kurwa Nairobi, Rosemary Nyatuga kurwa Ruiru, Wycliffe Mayaka kurwa USA, Maktova
Mark kura Juja na Desmond Nyangina kura Nairobi. Niyo mwabo Inrigisemba kura Nakuru, Nelson Magembe, Zakaria Undara kura Kenyanya Junior Academy, Magwa kura Nyamira Express, Job kura Kisii Town, Nyagusira Margaret Mura na Elijah Mason wa Prima Shuttles. Kamumra unyagusira umugaka Silvanus Nyangina Onsongo na umungina Nyagusira Roda Mura Nyangina Mogotu. Usomanyikeni buna Mogotu. Mukamumra umwabo Ayenda kura Kitale, Javet kura Nairobi, David, Daniel, Andrew, Musa, Nicholas, Onsongo, Kenneth, abali Nyagusira Yabesh, Samson na Jogo. Nkamati ya Nyagusira Elizabeth Obutu, Isabella, Melen na Jemima, Mwibuli umwabo Kerubo, Teresa, Naum, Alice, Kwamboka, Isabella, Jane, Ivrin, Lydia, Pamela na Mer. Mokoyoye Intabu, Nyamira, Serena, Nyabiosi na Mugeni. Inabiara Estera Kwamboka kura Egerton University. Branis Minayo kura USA, Dr. Florence Atieno kura JKUAT na kwa Mageto walibakuru kwa Onsongo, Ezron, Peterson, Nyangenyo, Rujad, Samuel, Dr. James Nyamweya, Pastor Chrysanthus, Alfred, Clement, Mageto, Joyce, Margaret, Esther, Evans, Elijah, John, Samson, Asuma, Joel, Ondoro, Melen, Sarah, Yunuke, Joyce, Mary, Teresa, Nyamato, Nyakundi, Abaisamoke, Nyakundi, Ouru, Risma, Judy, Lillian, Jasper, Jared, Ezron, Divina, Nabande. Abaisamoke Nyaboga, Onsomu, Areba, Kebabe, Mageto, Siriba, Abale Nyagusira Makuoro, Mageto, Namayaka. Abanginamoke Nyaboke, Mura, Catherine, Marisera, Joyce, Penina na Eunice. Ninakoro Rehema, Evie, Janet, Trevor, Alfred, Trinity, Miles, Ethan, Lynn, Emmanuel, Nathan, Megan, Ian na Nela. Naruswe enkendu ya KTRH Aramis chitaliki isato omutinyo kanu mwakoyo wichirubere na wansemerongo ebere tano asabirwe na kweni wa Ijumaa chitaliki inye omutinyo kane omwakoyo wichirubere na wansemerongo ebere tano asenkaya ye Nyangoso Village Nyabuoroba sublocation Sensi location Marani subcounty county ya Kisii. Kurwa ase studio ya Gatembe Television na Gatembe Radio nikotua tumire amagombo nengora gucha sabairi naba amate ngaki ya yobo kong nobo kendu obanene. Moyoni mwangu mtu akilala katika tumaini la Bwana. Amarietane nere kimisuko na ere kimisuko no manyagetaria imeye nyagetaria nuga pesi ni nyagetaria gotoka somo chubo songo ebwato bokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chi machine chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nuga pesi etobwato bokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa tambe twabelire gaiga asege kegetambe korwa mwako 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora kobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari to ya nuga pesi erinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo bogotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium nilietari ana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire bono ngo teba ngonde bwensi ura doge nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbyo mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getari ya nuga besti elinde mokonde muno anjibete nga yankonyire tinare ko nyara konchore bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchore bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya nuga besti nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo nuga best nige gotoka asama gacho
Uhuru Towers. Uhuru Towers building yegesinyaine Mteira. Igotore Kenya Women igoro tirongoria ya kabere. Egento ndahakikishere omugusi yominto. Nuga besi nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire sechinambe china chinaba obwenete gutwakira tuba obushauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi migwetira sechinamba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwako gwenya. Gusie bono na bukwegokia asogo sonja etibi ya uwanje Tiger Temba Television Network wetera Zuku Satellite Channel number 033 egoki nimero au ya Temba Television Network ayene amatiao